ka kidalna lum, ka minthanna le ka lu hong phongpa na hi hi. Nakpitakin Topa ka ngalsap a, amah in a mual siangtho pan kei hong dawng hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. I nuntaknate sungah Topa in hong kem hong cing in ah, i sap ciang a mual siangtho pan hong dawng i Topa tuni in ah amah tawh kiho nading biakpiakna sungah i vekpi in ah thungetna a kipat nading keiman thungetna nei ning. Halleluiah, siangtho vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung ei. Tuni in ah kal khat sung tawntung Topa na tate hong cing hong kem in ah, linna, patauhna, dipkuatna, Topa zato tun theihna, sih theihna, man theihna le Topa thong sungah Topa kiat theihna, khialhna, mawhnate sung pan hong honkhian tuni in na tate hih teng khempeuh Topa na biakbuk ah nong kaihkhop manin lungdam in na min hong phat ung. Topa, tuni in ah nang kiang hong pai zo lo na tate, cina lunate zong Topa hong etsak inla, Topa na Kha Siangtho in na hehnepna, na cinna kepsak ngiat inla, Topa hih tak hong pai nuam lo a, Topa nang tawh hong phawk lo, Topa nangmah hong mangngilh na tate mahmah a lungsim na lawnsak in. Tuni biakpiaknate Topa nangmah ompihna musak ngiat in. Topa, hih hun sungte khempeuh a kipatna lai-in a tawpna dong Topa nangmah Kha Siangtho in ah sermon na, chairman nate le Topa na min phatna lasaknate, titikhannate ah ka hih bang kim un ah Topa nangman nong ompih a, nangman nong makaih ding uh cin Jesu min tawh kong ki-ap in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. I hunte bulletin dan a banban in a pai ni. Just download it. Okay? Stop. Download it. Wait, wait, wait. Bye bye. Bye bye. Good morning. Dam ciat hiam? Phei khong golh kei lai lo dia maw, pawlkhatte bang. Kei bang nuamsa bek i ngei, zing thawh nuam ei. Khai le lungdam a ngei, Topan kal khat sung tawntung sepna bawlna, hawhna ciatna, sangkahna, inn omna, hihna ciat a hong cing kem in ah, tuni ama biakbuk siangtho zuan thei ding in ah Topan hun pha hong ngah kimsak ciat ahih man Topa tung lungdam ko masa hang. Kawlgam lam a ciahte zong, nu seu nute nu ta zong tung kik tai ven maw. Amau zong kikhawm zo nai lo ei le. Ale, lungdam a ngei, Topa in ah a hun zui in ah vacation pai ci mah inn lam va hawh pak ci ei zong in ah, mailam ah ei pen Mikang gam a om hi mah bang in ah Mikangte dan mah in ah summer sung bel vacation a pai tawh a ciah tawh tawlnga lo in ah a kiom toto ding hi ta mawk ei nguai. Topa thupha hi ei. Tuni pen zi le leng kawm a om lo ahih manin ah, tua dan i hih lo zaw sawt pian in ah hong hi khilkhial pian ei mah tawh. I gen nop teng kigen thei zaw ding maw. Amen. A masa in ah nunga upate i khensatna om mah bangin ah, Facebook bek a kitangko ngam in ah hih pan kigen ngam lo hi. I lut cil panin ah ua, i sawma khat laibu, laite koihna, khaici bawm cih kigelh in ah tua pen sia hong zinte, lapgip mimal in ah, gentehna in ah, kei bang pia nuam mahmah napi in ah, kei mimal in ah 30, 40 ka piak ding haksa sa manin ah kei guak in ka piak sangin ah, i vekpi in ah kikaikhawm in ah gawmkhawm in pek 5 ahi zong, pek 1 ahi zong, 10 ahi zong, 20 ahi zong gawmkhawm in ah tua sia zin om bangbang, tua Nipi ni in ah, Nipi ni kikhop man tak ciangin ah, sumkem pipa upa Pau Sau le upa Kap Tawng in ah hong hong ding in ah, tua siate i biakinn pan pusuak ma in ah hong hawmsak zel ding uh hi. Sia khat om leh amah a vekpi a kipia ding a, nih thum om leh om zahzah a kikim in ah kihawmsak zel ding hi. Tua pen amau theisak vet lo ding, ei teng a thei sim khinkhian ding hi hang ei. Tua kipan in ah pawlpi in ah sunsiah i tun lapgip i piak banah tuate pen, en i hanciam a, a thu um mite in ah i piak zel ding, i khiat zel ding tua khat, i Facebook ah i gen, tel lo zong om kha ding i hih manin ah mailam ah hanciam ciat ni ci a thak in ah kiphawk thaksak hang. Tua ciangin ah tun i anbuk a man siang ta hi in ah i thukte ei deih dan lian hong tung thei nai lo ahi bek hi in ah a dangte man ta hi in ah, buhbel zong a thak Men Ministry te in ah buhbel thak hong lei in, tua tak ciangin ah, temta khawng zong nung deuh in ah naupangte i theih loh kal na na hi in ah temta khawng na na zang kha in ah khuaimei vak khawng na na la kha ahih manin ah hihte pawl mailam ah, a om loh nading ci in ah Men Ministry te in ah i vanzat i hiamte limtak a sen theih nading sik bizu khat hong lei uh in ah tua dan in ah, mailam a ding in ah i khualna tawh i taute zong hoih semsem in ah, kong a kikalh lian hi. Tua ahih manin ah, a hih theih laiteng tau nei sep le bawl, mawhpuak hong kiguan ahih kei nak leh anbuk lamah naupangte a kipan a kuamah peuh zong, i pai loh nading zong tua hong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh i gas te pen a bul pan a kikhak hi lo in ah khut thak khat ahih kei leh om mawh khat in na pei kha leh pen, a kuang thei ving ding vive ahih manin ah naupangte peuhmah anbuk lamah i pai loh ding. Tua hiamte bel le bi sungah, tawh kikalh sam na i gas te, lauhuai hi ci gen nuam hi hang. Tua ciang buhbel a sawp peuhmah in ah buhbel tawh a nuai maw, a sung pen sik lamsang, sik lamsang peuhmah tawh buhbel tawh pen kisawp thei lo. I sawp leh amah a taw pen buh a belh lo ding, a kang lo ding a, za a kizu deuh in tua sik hi leh pen tua mun san ciang kang ding a, i buhbel pen bel a taktak kum 3 kum 4 sungah a sia vet lo ding hi napi in ah khatvei bekbek sik tawh na sawp manin ah i buhbelte a sia ding hi pah hi. Tua ahih manin ah sik pen bang ding a kizang hiam cih leh, a taw a, belmang a kheng tate pawl, sawp nading bek a kizang in a sung lam, i an huanna lam, i meh huanna lam pen i sik peuhmah a kisawp ding a kibawl hi lo in ah phawh om hi ci in ah a kuamah peuh in a thei nai lote a ding ah a kigen sawn hi ni. Bang teng a le ka ngen sawm mangngilh leuleu veng e le. Tua zah ci phot ni in ah, a suak bangbang in ah, nung nipi a i laivuanna pen lungdam mahmah hi. Poh 30 lakah poh nih bekbek khial hi mawk hi. Tua ahih manin ah den ciang, tua tak ciang ah, Facebook ah en mante zong en kha nu cin ah, den ciang kikhop man ciangin ah, ko innkuan in ah pawlpi mite tungah lungdam kohna in ah pizza kham maw, pizza kham. Pizza kham hong bang khem, hong vaihawm ung in ah tua pizza ne lo peuhmah ciah thei lo ding maw. Pizza pen a uasa hi. I ngap zahzah maw. I ngap zahzah nih sang a val lo maw. In ah a vot zong nam li vai kha in ah, tua ciang in ah tun hi khan le hi khan pen room nih pen pangka zong om in aircon zong vot dikdek in ah, nung nipi bang pawlkhatte kei bang va sam kik ngiat e maw, bang cih leh i zat tu ngai ding kuaman zong kizang siam lo ding ciang ci in ah, hi sungah den ciang in ah, tawpna la sak sung in ah khangnote in maw, a kisehte in ah, ia mun hong la pah un ah, ua sungah zong mun la in ah, thupha piak khit lian tak ciang kingual le, naunente ua lam zuan diamdiam ni in ah, naunen lo hi lam zuan diamdiam diang ci maw. Tua pen kimuan lo na lai kei in ah kigengen lai mai ni. Lungdam mahmah hi. Topa telsiam nin thupha hong pia ta hen. Tua ciang mailam ah after school te zong pen ia inn nuai peuhmah tuaksak nawn lo, inn tung bek after school an nekna khawng zong inn tung bek hi dia. Inn nuai pen siang takin a biakinn dan mah i zat siam nading. Tua le naupangte in an buk lam pen, i muh loh kal dan a lutlut thei mah lau ahih manin ah nekna dawnna peuhmah zong after school te inn tung bekbek i zat theih nading a lunggulh hi hang. Bang hiam cih leh nung deuh mah in ah thupiang hangin ah i dip ngekna in ah mailam ah hih sang a siavuai zong pian loh nading ah i kidalkholhna hi ci in ah tua zong kiphawk thaksak hang e. Khai le, hih bel ngak lai nge kua hi peuhmah ding hiam aw? Lungdam hang e. Hi in ah Pasian hehpihna tawh ci diam, laidal hong ap kik ngam lo tampi in maw. No hong ap kik ngam lo hang den ciang ken hong ap veve ding hi ing maw. Tua ahih manin ah a phi lote a ding zong, bahu tuta i theih ding in ah hong deihsak ngiat ka hih manin ah den ciang in ah, pizza nek sung in ah, hawm ni in ah, hehpihna tawh na sansak ding uh hanthawn in ni. Zomi Christian Church, 5918 West Boulevard, Ohio, 43229. Pahtawina, Lai Siangtho vuanna, Bible Sunday. A khatna ci lian e. Khat bek om e, na sia lo kua hi hiam? Kua um maw na ua? Kei. Khial, nih bekbek khial, tua zong a kuih khial hi lai inteh. Thei nginge a kuih khial hi kha inteh. Maw. Hi na. Sia nuam lo ia leh. Oh, hi maw. A kei a, a cawn ia hi maw ka man hong piaksak leh ut pian e. Hong sapsak pak ve ua. Sianu pahtawina dawn phot ia lo maw khatna. Hong piaksak ding ka cihna hi ei. Sianu hong piaksak nading inah khangluite pau le vompi sawm cih dan a mahmah sam pah mai ni inah. A khatna, a khatna, nu, oi, ei pasal pawl man hang ei. Vung Theih Lun Niang. Pa Kim Pau, mentami numei khut bengna tawh na muaksak ziahziah vo. Na sa lua e. August kha sung bup, pulpit pak ahi zong, nekkhawm ahi zong, coffee ah, restroom ah mawhpuak hong laksak, Malkim, tung tawlnate uh Pasian in ah a zah tampi thupha tawh hong thuk ngiat ta hen. Hong tung ding September kha sungah, pulpit pak ahi zong, dairen bukte ah mawhpuak hong laksak dingin ah a nuai-a teng muanna lianpi tawh kiseh hi. September kha ni 1 ni pan ni 15 ni dong, Nu Sian Niang, Nu Mary San, Nu Manpi, Nu Man Niang. September kha ni 15 ni panin ah ni 30 ni dong mawhpuak hong laksak dingin ah Nu Nuam Theu, Nu Bawi, Nu Lun Tawng, Nu Lunpite muanna lianpi tawh kiseh hi. Lungdam. Highlight neihsa tawh biakpiakna ken apna hong nei ning. Halleluiah, Topa Pasian. Lungdam ing Topa, tuni na ni siangtho ni sungah na tate tungah nong piaksa sep le bawl panin ahi zongin, Topa aw, nangmah kiangah, aw, na gam na lei a ding kizatna ding mun a sawm a khat ahi zongin, citpiakna pan ahi zongin, Topa hong kipiakhia sum le paite a siangtho in hong sansak ta in. Topa, a kizat kizengna munte ahi zong Topa, aw, nangmah gam le lei ahi zongin, a manpha sumte suakin a kizekna munmunah Topa, i sum le paite tawmno cik ahi hangin ah Topa, nangman tangzaina thupha hong pia in ah Topa, a bei thei lo meigong nu sathau um bangin nangman thupha hong piaksak ta in. A piakhia na tanu na tapate, innsung bangkua le mimalte tungah zong Topa, nangmah kiang pan hong pai hi na thuciamna mah bang cidamna thupha a kipan Topa, a zah 30, a zah 100 dongin nangmah in hong thuk kik ta in. A sep a bawlnate ah Topa, a beisa san mailamah nuam a sa ngiat le Topa, amau innsung bangkuate ah Topa nopsakna thuphate tawh hong dawn tuah tawntung ta in. Jesu min suangin sum le paite thupha pia ngiatin na hehpihna khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Siamsin sangnaupang pre-KG panin ah college university dong siamsinte khempeuh na tutna uh pan nong din nading Jesu min tawh sam ing. Lai Siangtho tang khat sim nuam, tang thum tang li khong sim nuam ing. Nu le pate in zong hih hong ding siamsin sangnaupangte i muan i suan ahih mah bangin ah, den ciangin ah i lungsim in ah thupha pia in thu ngetsak ding hi hang. Paunak a lian 3, a neu 13 pan 16 dong. Paunak a lian 3, a neu 13 pan 16. Pilna nei-in thu a thei mipa a lungdam mi ahi hi. Pilna nei leng ngun sangin hoihzaw a, kham sangin zong manphazaw hi. A manpha pen suang manpha nangawn sangin pilna manphazaw lai a, mihingte deih theihna lakah tehpih theih ding om lo hi. Pilna in khan hong sausak a, hauhna le pahtawina zong hong pia thuah lai hi. Tawm sim beh nuam lai ing. Pilna in nuntakna hong nuamsak a, lungmuang takin hong omsak den hi. Pilna in nuntakna hong nuamsak a, lungmuang takin hong omsak den hi. Te naute, i pawlpi sungah, i minam sungah, i khua i tui ah engineer tampi kisam hi hang, medical doctor, pharmacist, nurse ahi zongin ah, tua mah bang galkap sung ahi zongin, palik sung ahi zongin, bek tham loin ah upadi lam ahi zongin, bek tham loin Zomi sungah zong a hun zui-in ah makai muan le suan ding khangthakte sungah zong hong om ding lunggulhhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Zomite, mite nungah a delh kheukheuhte a ta hi hang a, tu mahmah in i mai-a eite lakah hong ding khangthak siamsinte sungah tua bang ahi dingin ah thu ngetsak ding hi hang. Te naute, America i tun tak ciangin ah minam tomtomte mah tawh kibangin ah Pasian in Zomi siamsinte thupha hong pia in hong koih thei lua hi. Tua ahih manin tuni-in hih siamsin naupangte thupha pia in ah thu ngetsak ding hi hang. I taklam khut lamin i lungsim tawngah thupha pia in ah thu ngetsak ding hi hang. Kong biak Topa Pasian, Pa Pasian, ko Zomite cih tham lo, it vang lo, cingtak lo, ka pu ka pa khang uh panin ah, Pa Pasian, leitungah gam a zawng pen khat in ah a kisim Kawlgam, Kawlgam panin zong state a zawng pen khat in a kisim Chin Pyine panin ah hong piangkhia, Pa Pasian, mual le guam ah nuntak khuasakna, haksatna, aw Pa Pasian, tuate kawmkal panin ah nangman ninphual pan hong domto in, leivui pan hong lamto a, aw Pa Pasian, kham panin ah zanggam, zanggam panin ah gam nihna, gam nihna pan tuipi gal khat kanin gam thumna dongah Pa Pasian, Zomite nong lamto a, aw Pa aw, lungdam lua ung ei. Topa Pasian, nangman ko Zomite nong it manin ah kilawm lo zah dong phialin, leitung bup ah minam tawmtawmte tawh liangko kikim dingin, tan kikim dingin, pilna siamna sin dingin, nuntak khuasakna nei thei dingin, mite nek ne thei dingin, silh le ten, inn le lo, mawtawte, neih lamte nei dingin ah, Zomite cing lo tak lopi mah, aw Pa Pasian, aw Pa Pasian aw, lungdam ngiat ung ei, hih bang nong lapto manin. Pa Pasian, America leitang ka tun uh ciangin, aw Pa Pasian, hih banga hong lamto, thupha hong pia, nangmah nungta Pasian cih lo bawng kiselpih ding nei kei ung, muan le suan ding nei kei ung, Pa Pasian, bel le suan ding in ah sum le pai nei kei ung, pilna siamna nei kei ung. Aw Pa Pasian, nu le pa, pi le pute lunggulhna, deihsakna, hanciamna tungtawnin America leitangah nong tun a, Pa Pasian, tu mahmah in na mainuai-ah nangmah zahtakna tawh hong ding siamsin sang naupangte a ding thu ngetsak ung. Leitung pilna, kha pilna hong piaksak ta in. Leitung a nuntak sung tawntung in ah Topa Pasian, nu le pate in nasep sangin ah nasep a hoihzaw, a nuamzaw, khasum a tamzaw, aw panmun a hoihzaw, nasep a nuamzaw a ngah theih nadingin zong thupha hong piaksak ta in. Nu le pa deihsakna, nu le pa itna, nu le pate hanciampihnate leitung a nuntak sung tawntungin mangngilh het loin, nu le pate a enkik ding, sanggam u le naute a enkik dingin zong hih siamsin naupangte hong hehpih in. Topa aw, lungdam ung ei. Sia siamahte hilh thute ciamteh in, amau mahmah lungsim sung uh ah zong, a ngaihsutna uh ah zong pilna, deihna, lungtang hong gotsak in ah, aw Pa Pasian, na kammal tawh kizui-in nangmah hong kihta in, nangmah hong zakta in, leitung pilna sin toto in, amau a dingin nuntakna hong piangsak in ah, nu le pa le innkuanpihte le pawlpi le ka minam a ding un ah muan le suan hong suak dongin, Topa, nangman hong phungvuh in hong lamsang ta in. Engineer te hong piangsak in, doctor te hong piangsak in, nurse te hong piangsak in, lawyer te hong piangsak in, businessman te hong piangsak in. Aw Pa Pasian aw, kote a ding kitangsam field tuamtuam ah, aw ulian mangpite hong piangsak in. Aw Pa Pasian, bek tham lo in ah, ko Zomite bek hi lo, namdangte a dingin zong hamphatna piangsak zo dingin ah hong lamto lai ta in. America kumpi ki-ukna congressman te hong piangsak in, senator te hong piangsak in. Bek tham lo in ah Topa aw, governor te hong piangsak in. Zum lian pipite zong uliante hong piangsak ta in. Aw, tua bangin thupha ka san uh ciangin zong, Pa Pasian, hih bang thupha hong pia, hong lamto, nangmah a nungta Pasian hang bek ahihna hong mangngilh lo in ah, nangmah deihna bang a nuntaknate uh, a pilna siamnate zong hong zang kik thei dingin zong nangman thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, nu le pate in zong nangmah deihna bang pattah siamna, lamlah siamna, thuhilh siamna limpha ahi zo tawntung dingin zong thupha hong piaksak ta in. Na kammal tawh kizui in ah thungetna tawh hi zongin ah, aw Pa Pasian, nangmah kammal tawh hi zong a pattah siam dingin, a pattah zo tawntung dingin zong siam ta in. Lungdam ung Topa, kum khat khit kum khat na Phusa ZCC Columbus pawlpi sungah high school graduate te nong piak toto man zong lungdam ung. Mailam ah high school graduate bek hi lo in ah Topa, associate degree, bachelor degree, master degree, doctorate degree dongin nangman lamto sang lai ta in. Zomite muan le suan, aw Pa Pasian, mipil misiam hih pawlpi pan nangman hong piangsak ta in. Lungdam ung Topa, na hoihna tawh hong tuamin, nu le pate pilna siamna, ka pattah dan ding uh, ka hilh dan ding uh a kicing nei kei ung Topa, nangman lungpilna hong pia in, nangmah kha pilna zong piaksak lai ta in. Tuni na mainuai hong ding siamsin naupangte, ni khat ni ciangin ah siamsin naupang bek hi nawn lo in, tua siamsin naupangte a hilh zo, a pattah kik zo ding zong siam ta in. Jesu Khazih min kha bek suangin lungsim kituak takin ah na mainuai ah thu kong ngen uh hi, hong sang in Pa Pasian aw. Amen. zat theihna. Aw kilawmna e, aw kilawmna e. Ai le tuni thusinna tuamna khat nei nuam ing hang inah. Project tha limtak ka bawl pen ka pen drive ahi lo khat puakha mawk ing inah. Ahi hang ah a kicing man hong kiging ka hih man inah. Hehpihna tawh a maingol teng mah maingap zel ing inah. Mi khat ciang khat ta maw na na hawmsak ve ua. Mai maw a nung pan pua khat ding inah. Mi khat ciang khat ta. Naupang, junior tung khawng hi lel le maw. Lai phi ding hi lo maw, na lau kei un aw. Zolai kikum dih ni ei nguai. Bel tak aw i ci a. Zolai kikum dih ni ei. Lai mai bal nih bek hi napi inah i gen nop teng hih teng in hong huam ziau kha ding hi. Tua ahih maninah den ciang i hun i sau le bel ei teng bek hi lel cia sermon hong tomsak ziau lel ning inah. Cih na khawl thei lo cih sim. Laimai khatna na en le cinah khiatna khat nei awmalte gawm ding ci. Khiatna khat aw tam kha ding hi, aw khat bek hi lo ding inah. Lem lo ia. Hello, hello. Khiatna khat hi napi inah aw pen pawlkhat a omte maw? Gentehna i sung en leng sakhi hong nuak se le. Nung nipi mai sia cia pa cia pan hi vaw. Hai le ngoi. Khiatna khat nei awmalte gawm ding. Gentehna na en lecin ah sakhi, sakhi, aw nih ei ve maw? Aw nih hi in ah, ahi hangin ah a tuamin gelh lecin sa a tuam, khi a tuam hi ci-a khiatna peuhmah a gen nopna tung ngei lo. Tua ahih man aw nih ahi hangin ah mal khat ah gelh ding. Khiatna nei aw malte gawm ding. Topa cite pawl, Pasian cite pawl, sila, khanglo, khelbai, vantung, leitung, aw nih pen i khen peuhmah leh a khiatna a tuam a kai ding manin ah mal khat ah gawm ding. Ciangtan, kawngngak, siamsin, tangtung, vanleng cite pawl i sungah i hih ding kisam mahmah maw, i gawm ding. Topa le Pasian en lehang, amau pen bang hiam cih leh Mangpau ah pronoun ci-in ah, Mangpau ah pronoun hi-in ah, ei pau ah tau sainan. A cim khau le ka cihna maw? Hih pen tau sainan in ah, khat bek, Topa khat bek om, Pasian khat bek om. Tua dan pen ah, Kapmung cite pawl, Paupi cite pawl pen khat bek a ciang ah, bang bum bang hun, a patna na zong, a laizang a na zong, a tawpna lam na zong, a kipatna laimal pen mang ei a, a lian tawh gelh ding. Maw, a lian tawh gelh ding. Ya. Tua ahih manin ah, Paupi bang na gelh ciang pi a neu khawng tawh nong gelh khak leh kei hi lo kha ding kai ve. Aw nih ahi hangin ah mal khat ah gelh ding. Ti a neu tawh na gelh peuhmah leh, ti a neu tawh na gelh leh pen, L a neu ahih manin ah Topa Jesu a gen hi nawn lo. Hi-in ah dawite a gen, khaninte a gen hi pai teh. Tua bangmah in ah Pasian, pi a neu tawh na gelh leh pen, GOD, God hi-in ah dawimangpa a gen hi teh. Tua ahih manin hih pi a neu a lian cih khawng pen bel ut banga gelh ziauziau ding hi het lo hi. Tua pen i kidop mahmah ding kisam maw? Tua ahih manin ei pen a nungta Pasian, Pasian biate i hih mah bangin ah, a mai a na gelh zong, a lai a na gelh zong, a tawpna lamah na gelh zong, pi a lian a na gelh ding kisam mahmah. Tua hi ciangah i phone mangte pen bel setting pan limtak pai in ah, hih spelling check khawng auto a i hih ding maw? A nawngkai le zong tuate i hih vet loh ding thupi mahmah. A zang siam lote in ah laimal a ut le nuam suak in ah, a taktak pen bel, tua zong i kidop ding thupi mahmah. Gen nuam ing ei. Tua ahih manin hih sungah en suk lai lehang, ciangin, manin, ahi hangin, inla, henla, sangin, nangawn, lopi, loin, ahi hi cihte pawl pen i khen het lo ding, i gawm ding thupi mahmah hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi ing. A nihna nen leuleu ci-in ah, kammal nih, i a pa mah maw? Kammal nih a kithuapte gawm ding, pauzepna kammalte gawm ding, pai pahpah cihte pawl. Aw thum ahi ve. Pai cih pen verb hi-in ah, pahpah cih pen adverb ahi ve. Maw, kiriya hi-in ah, pahpah pen kiriya hoih tih tan ahi. Tua hi ciangah hihte i gawm mang lo ding kisam. Khen tuakte khen in ah, gawm tuakte i gawm ding kisam mahmah. Sim, ko i biakpi in sim ni maw? Khang toto, hoih mahmah, pai sese, pai khaukhau, tu kheukhau, tai zaza, awng lela, i cihte pawl, i cihte pen en lehang aw thum ahi ve. Awng lela. Awng cih pen verb hi-in ah, lela pen adverb ahi ve. Tua ciang verb le adverb gawm cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah awng khen ding, lela gawm ding, cih dan khat hi-in ah, i kammal nih a kithuapte pen i gawm mah bangin pauzepna kammalte zong pen gawm dingin ah, den a i gen mah bangin ah verb le adverb te i khen ding thupi mahmah hi. zawzen cihte pawl, cihciat, zawlai, mataw, mate, khemawk, hiauzen cihte pawl maw, taliang, laidep, aw leh cihte pen aw nih ahi hangin ah i gawm ding kisam mahmah hi cih ken beh nuam lai hang. A vei lamah lut leuleu le hang, ma thuap, nung thuapte kimat ding. KI ki, ki limlim pen leitungah ei Zomite bek a nei ve. Ki cihte pawl, a cihte pawl. Tua ahih manin ki limlim pen ki nungah bang pai hiam cih leh verb pai ve. Tua hi ciangah i gawm tak ciangin ah kammal ki lo tawh a pian thei lo, a pian thei vet lohna om napi in ah ki a pha lo hang zong a khiatna cing khin. Ahi zongin a kigawm le pen kam khum ngaungau cih zong om thei hi. Tua ahih manin hih sung en le hang, kideih, ki-it, KI le IT kikal ah vowels, A, E, I, O, U te ahih man tua kikal ah dash a ci khat hiah ciangkang khat i khin phei ding kisam mahmah hi. Ki-en, ki-at, kiho, kikah, picing, pimuh, pisuah, dahhuai, genkhia, honkhia, lungdampih, paisan, bawldan, mukhial, bulpi, khensat, baihsa, haivai, deihsak, kisimmawhbawl, kisimmawhbawl leuleu a pen, kisimmawh pen malkhat a gawm in ah, bawl pen dash khan in ah i khen ding kisam leuleu hi. Tua dan mah in ah gentehna hiah a nuai-ah kihehpih huaisak dan cihte pawl, sakhi tuihup cihte pawl maw, tuate pawl zong i khen ding kisam hi. A ban a zom lele, sim phei leleu leng, kisukha, kideihsak, kiphasak, kilungdampih cihte pawl pen khen le hang khiatna mahmah nei lo in ah, i gawm tak ciangin ah amah i gennopna thu lut zo pan hi cih zong hih sungah kizat dan a gen nuam hi hi. A pha mah in leleu, awmal tamte thekna tawh khen ding. Mangpau a dash ci in ah thekna, ei pau a thekna hi in ah, thekna tawh i hih tak ciangin ah lem pan hi, bang hiam cih leh tam lua. Tuhun tak ciang American Standard ci diam, tua thekna zong bel cilzat mahmah uh in ah maw. Hi in ah tua zong dash thekna i zat kei le zong i hal ding kisam phadiak hi. Sakhi tuihup cihte pawl, an nek tuidawn cihte pawl, an nek malkhat a gawm ding, tuidawn malkhat a gawm ding in ah a kikal ah dash na khan zong in ah, na khan kei zong, tua zong kisam mahmah. Kawlgam, vaigam i gen tak ciangin ah, Kawlgam thu le vaigam thu a gen khawm nuam i hih mah bangin ah, tua zong dash ahih kei leh khen bawl ding. En lai deng, cimawh genthei, cimawh genthei, gilkial dangtak, bang hang hiam cih leh cih tawh kisai pen deihna dan zong tawmtawm om in ah, Dr. Ginen Cin in ah, bang hang hiam cih pen Mangpau in ah because ahih mah bangin a vekpi a gawm ding hi ci in ah, ahi zongin ah i Zolai en leng, tua dan in ah lamang ni ci leng, haksatna mun zong om maw. In ah, Sia Cin hih sung pan a, a pholak bel e bang ci dia amah, a huipha mil hi sam keng in ah, kei sanna zong la hi, tu laitak i Lai Siangtho sungah en leng zong, ei tawi Lai Siangtho sung mah Myanmar Bible Society khawng, Dr. Kam Khua Thang i hong golhsak Zolai malgawmna bang en le hang pen, a vekpi a gawm phei ziau lo in ah, den a i gen mah bangin ah, lai awmal a tamte pen khen bawl in ah, bang hang hiam cihte pawl gawm in ah, cih leh cihte gawm in ah, tua kikal mal nga, aw nga pen mal nih hong suah in ah, ahi hang a khiatna tak pen because hi cih tua zong hi ama laimal gelhzia khat a behlap nuam hi ngei. Page nihna, laimal nihna, laimai nihna en ni. Laimai nihna en leng kamkopte, a cih pen leitunga ei Zomite bek a a nei hi hang hi. A maw. A pa lo hang zong lem mahmah khin. A khiatna zong cing napi in a pa ciang khum ngaungau se ve. A sia a pha, sia le pha genna hi napi in ah, a sia a pha cih ciang a pen khum ngaungau se ve. A pen maw, Mangpau in a ci leng a sia a pha, bad and good hi in ah, ei a pen a sia a pha ci leng hih pen the bad and the good ci leh hong hi lo leuleu in ah. A yang ei a pen hoih mahmah se ve. Ai na, the bad and the good ci leng pen a khiatna tuam khat hi, ama article hong hi leuleu in ah. Ei a pen hoih mahmah. Ahi zongin ah, a pen ama hihna pen a tuam dang a, i gelh kul ding hi. Tua hi man gawmkhawm het lo a, a sia a pha ci a i hih ding thu khat, thupi mahmah ding hi. A neu a lian, a khum a al, a neng a tawng, a lian a neu, a suk a to ci i gelh tak ciangin ah, a i tuam gelh ding. Tua tak ciang den a dan in ah, aw li a phate pen aw nih ta gawm in ah i hih ding thupi. Kamkop ahih manin ah, dahna kahna, gimna tawlna, sihna manna, nekna dawnna. Tua ciangin ah, beh le phung, khua le tui, dam le nat, it le ngaih, gam le lei cihte pawl pen L E H le gentehna, tunen pen tu laitak ah a lekhana tawh hi hangin ah, phatna le biakpiakna cihte pawl, phatna a tuam, biakpiakna a tuam ahih manin ah, L E H le i cih ding hi in ah. Ahi zongin ah nu le pa cihte pawl, nu le pa, sum le pai cihte pawl zong pen hih mun santak ah L E H zang lo in ah, i gawm ding zong hoih mahmah hi. Hi in ah Doctor Kam Khua Thang zong hih dan mah in ah hong gelh in ah, i Lai Siangtho bu te na na en le en lawm mahmah hi. Nu le pa i cih pen a kikhen thei lo pum khat hi in ah, amau kop khat hi in ah, sum le pai i cih zong i pu i pate in i paunak a a gelh, a zat ngiat uh in ah, hih mun santak ah L E H i zat loh hang zong phamawh lo in ah zong en lawm mahmah hi. Lailepna, lailepna pen Mangpau in ah punctuation hi. Punctuation hi in ah, tawpna in ah full stop. Laigelh khat peuhpeuh i tawp tak ciangin ah, i man tak ciangin ah full stop kizang ahi ve. Tawp lopi khawng ah full stop i zat khak ding lauhuai mahmah maw taw. Pawlkhatte in ah a laizang khawng ah full stop guang mawk in ah, a gen nopna tua hi ta maw ci mangsia khiatsak kei in ah, lai i kisimsak ciang kigim mahmah hi maw a simte. Tua in ah tua dan om loh nading in ah, i vekpi in sim ni maw? Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. Na gen nop man ta na ciang ah full stop hi hamtang ni na hi ve. Tua dan ci lo a, Jesu in full stop, Topa hi. I cih leng ciang buai om peuhmah hi ve a simte maw. Hih a bang gen nopna hi a full stop om mawk ven ci-in ah, buai om mahmah hi. Tua na man tak ciang full stop koih pan ding. Ya, tawpna, tua lo a, a laizang khawng a tawpna i zat loh ding kisam hi. Ahi zong min tu kau, min tomno genna, PhD cih ciangin ah, D pen doctor cihna hi in, PH cih ciangin philosophy a gen nopna hi in, tua bang mun ah a saupi a na hih sangin ah, a tom a hih ding pen hih Manglai ah i laksuak in ah, tua mah bangin ei Zomite in i zat theih zel ahi. LIA Lia cih pen, Lia pen cing ahih manin ah full stop pha lo ding maw taw. Nu cih zong a cingsa hi, full stop zang lo ding. Pa cih zong a cingsa hi. Pawlkhatte in ah ya, gentehna Pa Pau Pu bang ci pak ni, ya. Ka vengpa mah hamphat pak mai ni na. Pa Pau Pu ci a full stop i hih tak ciang a piang thei lo ve ngoi. Pa kicing khin ei ven. Ahi hangin a ya Tang Kam Mung i cih leh, i dan a full stop kisam ei, bang hang hiam cih pen TANG tang, tang a i gelh, sau lua i ciang a, a tom a i gelh leh bek full stop tom lakna a kizang pak hi in ah, a a kisam lo na mun khawngah full stop khawng i zat khak ding lauhuai mahmah hi. Tua hi man Facebook a i laigelhte khawng phawksak zia a kha inteh. Tua dan MR i cih ciangin ah Mister tangah kizang hi in ah, hihte pawl zong tomlakna. A zomah husanna, comma. Comma pen en lehang vaimim tawh, ante tawh, bang ei a, sa lei ni cihna, nam thum ahi ve. Vaimim, comma, ante le sa, nam thum ahih manin ah a nam masa pen bel comma na koih ding hi. Tua ciang na man tak ciang full stop. Tua mah bangin August ni 10, 2019, a kha pawlkhatte in August ci-in ah, August ci-in comma koih in, ni 10 koih in ah, 2010 khawng koih zanzan thei mah tawh. Zong buaihuai mahmah. Tua ahih manin ah, ya, kha i mai-ah comma kul lo. Tua tak ciang, ya, man, na man teh hang, ya, suai khawng ah full stop khawng kizang khol lo maw. Tuate pawl zong i theih ding gen nuam ing ei. Tua mah bangin, ya, colon ci-in ah, colon, den ciang pai vak ei. Ngakna ci-in colon maw, ngakna, ngakna colon, ei pawlpi thubulphuh pen Mate lian 28, a neu 19 ci-in hih ngakna tua bang munah kizang maw. Pawlkhatte in ah 28 a neu 19 ci mawk in ah, full stop na hih tak ciang khiatna mahmah nei nawn lo zel maw. Tua ahih manin ngakna kizang, ya, semicolon, Kawlpau in ah wisa na long pauh maw. Tua i zat ding thupi mahmah ei. Wisa na long pauh kei le sika pauh. Thekna ci-in ah, thekna pen dash maw. Na na en kawm maw, lampi ah. I le E pen vowels ahih manin ah dash khan ding maw, thekna kizatna. Ki-itna cih zong malkhat ah i gelh ding hi napi in ah, I hong kizom leuleu ahih manin ah dash khan ding. Ci-in i cih tak ciang zong hih mun santakah dash khan ding. August ni 7 pan ni 9 cihna maw. 7 pan 9 cih ciangin ah, ni 7 pan ni 9 cihna hi in, 7 comma 9 na cih leh ni 7 le ni 9 na cihna hi ve. Maw, 7, 7 comma 9 na cih leh ni 7 le ni 9 hi in ah, 7 dash 9 na cih leh ni 7 pan a ni 9 na cihna hi. Tua hi thekna i zatna mun zong. Tua ciang ah Chicago pan, sorry, Columbus panin ah Chicago cihnopna dash hih phei ziau le cin ah tua zong kitel mahmah. Tanglak cin ah, sorry, tanglak, tanglakna pen a tom a hihna maw. Ci-in na cih sangin ah cin ci ziau le cin zong mah tawh. Tua zong tanglakna hi. Taigawp, kei tangin si Jesu na cih sangin ah, kei tang si Jesu. Neu ciakhat, i aw takah, i aw neu ciakhat sang khai to in ah, kei tang si Jesu ci le cin style mahmah hi ve maw. Tua dan in ah, ama i neihsa i cih sang, ama neihsa ci sai le mah tawh, ama ci pian khat in ah, Sen pau bang suak kei ngoi. Tua mah kual, kual cih ciang bracket hi in ah, bracket pen Pasian, Pasian cih pen a dang khat in ah, Kawl lai Mang lai khawng tawh i gen cian nop leh God ci-in ah bracket a koih ding. A khawnkhong, a khawnkhong cih pen khangthakte bang tel lo thei khai ding ahih manin ah, a tel nang uh a pam ah man ngen lo ci-in ah gelh bei in ah, kuansa kuanpei bracket tawh hih kual tawh i hih ding. Tua hoih mahmah hi. Dotna, dotna limlim a man tak ciangin ah question mark koih kul maw. Pawlkhatte in ah lungdam mahmah ei ci-in ah question mark koih depdap mah tawh. Tua zong bel buaihuai mahmah zel maw. Lungdam mahmah ei ci-in question mark i koih tak ciang pen lungdam na hiam hong ci, hong ci tawh kibang maw. Tua ahih manin ah i laigelhte zong question mark khawng a leh mark i koih loh ding thupi mahmah maw. Dotna pen thudotna ahih leh bek dotna question mark kikoih ding a, thudotna ahi lote question mark koih lo ding. Dotna nong pai dia ci question mark. A pam ah, tawm kheng vat khan git awn. Git awn cih pen ya, a, nu, le, a, pa. Ahi maw? All maw? Ahi kei leh. a nu ahi kei leh a pa, a nu ahi kei leh a pa, tua na sang a ia git on hi phei di, slash git on hi phei ziau lecin tua ol mahmah hi. Numei ahi kei leh pasal ci leh git on hi ziau leng tua pen tomsak in ah i gen nopna lah a kicing hi pah veve maw. Ciang phawnna, phawnna ci-in ah exclamation mark hi in ah mawk peuhmah, maw taw. Ka laisai ci maw. Na balei cihte pawl maw taw. Aw, hiau zen cih dan maw. Tua dan te phawnna, hih phawnnate pawl pen ia exclamation mark kizang hi. Eheu, ala, maw, ka laisai cih dante pawl a mi deih tan Kawlpau leh tua bang munah hih phawnna kizang hi. Kamhonna, kamhonna pen, hih pen tawmcik khat hong haksa pian in ah Lai Siangtho gelh, Lai Siangtho bu sungah etkak leng kitel mahmah maw. Mungno in lawm aw ci, lawm aw cih pen a mai kammal manin ah tua kamhonna tawh koih ding in ah kong it hi ci-in, ci-in a ci hi ci. Hih mun santak mi thum om maw taw. First person, second person, third person om e, thum tak om in ah mungno in ah lawm aw kong it hi ci-in a ci hi, a ci hi ci lai mawk ciang mi thum i a genna hi. Nih bek ahih leh tua mittawng phuan nih, nih pha lo ding, mi nih bek ahih leh, mi nih bek ahih leh hih teng hi ziau ding in ah mi thum pha ahih ciangah hih tawh um masa ding in ah tua ciang a laizanga kammal pen hih tawh um ziau ding maw. Tua tomcing gen nuam hang ei. Pa mah man dektak ta hang in ah nai 3 in pan ei. Min gelhzia. Mailang nuaisuk lai nen tua tak ciang ah tuni Zolai gelhzia tomcing in ah a mansak hi ni. Hau Cin Khup ci-in ah Thang Ho. Hihte pen amau minpi ahih mah bangin ah C a lian a gelh ding, K a lian a gelh ding, kihalsak ding. Thang Ho pen aw nih bek ahih hangin ah ama i minpi ahih manin ah a kihal a i gelh ding, H zong a lian a i gelh ding. Tua ei min ciat zong hih mun sangah i theih ding gen hang. Gen nuam hang. Ahi zongin min neu pen, min neu pen, no min in ah i kisapna minte pen min taktak hi lo ahih manin ah a neu a i gelh ding kisam hi. Tua ahih manin ah kei min a tawng gen leng Paupi bang pen hih mah kigelh hi. Paupi, hih banga nong gelh uh leh a khial hi lian maw. Tua ahih manin ah kei ka minpi pen hih pana pai in ah, hih pi pen ka no min in ah, Kawlte pau leh chisanu a hong kisam niknik hi mah ahih manin ah hih pen gawm khat a i gawm ding kisam hi. Tua mah bangin i min neute zong i min note i gelh tak ciangin ah, hih mun santak ah i et ding kisam. Thawng No cihte pawl. Khup Mang, Khup pen ama min masa in ah, Mang pen ama min nunung ahih mah bangin ah, M pen a lian tawh i gelh ding kisam. Min neu ahih manin ah gawm ding. Ahi zongin ah M a lian tawh gelh ding hi hang. Lian Pu Pa, Lian Pu Pa, Lian Pu pen ama i a ta i min neu hi in ah, a pa hihna pen gawm thei lo ding maw, tua mah koih ding. Tua mah bangin ah Sian Pau Nu cihte pawl. Ahi zongin Kumpipa cih pen aw thum ahi hangin ah, a gen nopna pen khat ahih manin ah, tua ciang An Huan Te, te cih pen a miasaina, plural, te pen i gawm kul maw a dangte tawh. Ahi zongin ah, Manglai tawh a kigawm khak cih ciat leh hih mun sanah te pen tuam gelh dingin ah, Zolai vive ahih leh te pen a tam genna ahih manin ah gawm khat a gawm ding hi hang. Tedim cihte, Lawibual, Kawlpi cihte pawl pen, dena a masa i gen Pru Panawng, Ta-u Sainan ahih mah bangin ah, bang hun, bang hun, bang mun, bang mun ahi zongin ah, a laimal kipatna pen a lian bek tawh gelh ding hi teh. Sahang, Humpinelkai, Sangawng Sau cihte pawl aw thum ahi zenzen hang, aw li ahi zenzen hang, ama i sa i a min ahih manin ah gawm ziau ding. Awlite, desk tawh maw, desk tawh khen phei ding, kawlkai, mehthuk, puanlaisan, tua ciang beh min peuhmah i gelh tak ciangin ah, a laizangah i gelh zong koi munah a masa pen, a lian tawh gelh dingin ah, aw nih bang a pha zong, tuni sung hat lang bang aw nih hi in ah, ahi zongin ah, H a lian tawh gelh le a dang teng pen aw nih hi hang, gawm khat a gawm ding, ngaihte zong tua dan a gawm ding hi hang. Khangno pawl, mihon khangnote, Kawlte, Sente, maw, tua ciangin ah lokho, nitang pianzia, lai-ip cihte pawl maw, hih lai min i gelh tak ciangin ah, gawm tokte gawm in ah, khen tokte khen in, vowel sawm le dash khan ding, aw li bang a phak leh gawm tokte gawm in a kikal ah dash tawh khan ding cih. Gen nuam hang. A tawpna penpen ah mun lak, mintang, thuzom lo zat dan maw. Mun lak cih ciangin ah, mun lak cih ciangin ah, Mangpau in ah, preposition in ah, Kawlpau huibat, huibat i cih pen ama i gen nopna mun, a kilak, hong theisak, hong laksak kammalte hi. Leitungah, leitungah ci mawk ahih ciangin ah, ama i omna mun a laksak pen kammal in ah ahi ve. Tua ahih ciangin ah tuam gelh ngei lo ding, leitungah ci-in gelh lian ding. Panin, sanah, tunga, nuai-a cihte pawl pen i gawm ding kisam mahmah hi. KA maw, ka bawng, ka bawng cih leuleu pen amah i mintanga a kizang. Bawng cih pen noun hi in ah, ka cih pen bel mai maw, pronoun, nansa. Ahih manin ah, i bawng le ka pen kigawm thei lo ding maw. Na puan, ama lo, tua ahih manin ah noun le nansa gawm lo ding maw, noun le pronoun, gawm khawm ah kigelh ngei lo hi. Tua i khensiam ding gen nuam hang. Tua ciang hitaleh cihte pen thu kizopna. Hitaleh ciangin, tua hi ciangin, maw tua bangbang hitaleh, tua ahih manin cihte pawl, tua hangin maw, pai inla, kei nangawn cihte pawl kam kizopna ahih manin ah, hihte pen i gawmkhop ding kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh cih zong a vekpi a, because tanga kizang ahih hangin aw nga suak mawk ahih ciangin ah i khen mang ding kisam. Lo zat dan, negative ahi lo limlim pen, a dangte tawh kigawm thei lo. Tua ahih manin ah lo pen bang munah bang munah na koih zongin ah lo a pha nak leh tuam koih ding. A zenzen in ah lo in, lopi cih dan ahi leuleu leh amah pen a gawm, bangci dia, den a masa penpen a i gen mah bangin ah, kammal khat, khiatna khat suak leuleu ahih manin ah, lopi, lo in cih dante pawl thu khat bilbel in ah, tua lo ahi negative a lahna, ahi lo lam a lahna limlim ah lo pen gawmkhawm lo a tuam a, i gelh ding kisam hi. Tua ahih manin dinga cihte pawl zong hih pen thu kizom hi in ah, mun ahi kei a, thu kizopna a gen ahih leh lah khen ding in ah, a mun a gen nuam ahih leh lah gawm ding. Tua ciang ne pan in cihte pawl pen, den a i gen dan a hih pen, hih a mun a gen nuam hi lo ahih manin ah, pan in cih pen ahihna a lak nuam ahih manin ah khen bek ding in ah, tua lo a pen, thu kizom cihte pawl mun lak ahih leh lah gawm ding cih gen nuam hang ei. Bangci sa hiam aw? Lungdam hang ei, i dot nop om leh zong, damin kidong ni na maw. I laidal na na kepsak un a, na na etsak un a, tua ka gelhte le Lai Siangtho, tua i tawi Lai Siangtho sungah a gelh dan a kibang sitset hi. Tua ahih manin ah, Khup Topa i hong gelhna tungtawn ahi zongin ah, Sia Kam Khua Thang i hong gelhna tungtawn ahi zongin ah, hih bang bulphuh in ah, i Zolai gelh zia om ahih manin ah, hihte i hanciam ding, i ut bangah i gelh het lo ding, nu le pate, nungak tangvalte, naupangte a kuamah peuh hong hanthawn nuam ing ei. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Halleluiah. I vek to, i vekpi in ding to masa ni. Zani kimawl gim mahmah ding hi hang. I ci i sa zong golh lai ding maw? Ahi zongin ah Pasian in ah tuni Nipi ni siangthote khatvei hong musak kikin Sialsawm Nipi ah ama min phat thei ding i nuntaknate hong hawi lai ahih manin ah Pasian min i lawpna zahzah, i lungdamna zahzah tawh amah phatkhawm ding nong zawn nuam ing. Tua mah in ah khat le khat kiho phot ni maw? Khat, na kim na pamte kiangah, lawm aw, na maitaina in ah ka kha hong muangsak hi, ci masa ni. Topa hoih lua hi, amen. Nisim in ah i kim i pam ah haksatnate om lo hi kei. I kim i pam ah lauhuainate om lo hi kei. Ahi zong Pasian in nang le kei hong kem hi. Cidamna ludamna hong pia hi. Tua ahih manin ah Topa hoih hi, ci-in ama min phat ding hi hang a. Topa hoih hi kei tungah, ci-in thum vei kipsakna tawh. Tua panin ah Topa hoih hi ka innkuan sungah, ka pawlpi sungah, ka nasepna ah, ka sangkahna ah, ahi zongin ah hiah live hong ente tungah ahi zong Topa hoihna pulak ni. Topa hoih hi kei tungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi sangkahte sangkahna, nasemte nasepna, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Amen. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan hong kikhawmte tungah. Amen. A pulak khia mimal kim tungah Topa hoihna in hong tuam den ta hen. Amen. Tuni Topa phatkhawm ni. Lamna dianna tawh amah min phatkhawm ni. Biakna khempeuh amah piakhawm ni. Liatna khempeuh amah piakhawm ni. Amen. A thangah khempeuh ahi zongin ah a mailam a pai-in Topa hoihna pulak khawmin phatkhawm ziahziah ding hi hang. Khut beng khawm ni maw, a kituak takin. Khut bengin Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Khutte bengin, hei, khutte bengin, khutte bengin i biak Topa phat ve ni. Khatvei lai, khutte bengin. Khutte bengin i biak Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Khutte bengin, hei, khutte bengin, khutte bengin i biak Topa phat ve ni. Satan guallelin tai ta. Satan guallelin tai ta. Hei, hei. Satan guallelin tai ta. Hei, hei. Satan guallelin tai ta. Kei ka gualzo hi. Satan guallelin tai ta. Hei. Satan guallelin tai ta. Hei. Satan guallelin tai ta. Kei ka gualzo hi. To Jesu in. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, hey, to Jesu in, hey, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Yeah. To Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, hey, to Jesu in, hey, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Amen. Satan guallelin tai ta, hey. Satan guallelin tai ta, hey. Satan guallelin tai ta, kei ka gualzo hi. Satan guallelin tai ta. Satan guallelin tai ta. in ka kikalna suangpi hi. To Jesu in ka kikalna suangpi hi, suangpi hi, suangpi hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka kikalna suangpi hi. Amen. Satan gol leu in tai ta hen. Satan gol leu in tai ta hen. Satan gol leu in tai ta. Kei ka gual zo hi. Satan gol leu in tai ta hen. Satan gol leu in tai ta hen. Satan gol leu in tai ta. Kei ka gual zo hi. Lamin diangin. Lamin diangin, Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Lamin diangin, hey, lamin diangin, lamin diangin, i biak Topa phat ve ni, phat ve ni. Lamin diangin, hey, Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Lamin diangin, hey, lamin diangin, hey, lamin diangin, i biak Topa phat ve ni. Satan gol leu in tai ta, hey, hey. Satan gol leu in tai ta, hey. Satan gol leu in tai ta, kei ka gual zo hi. Satan gol leu in tai ta, hey. Satan gol leu in tai ta, hey. Satan gol leu in tai ta, kei ka gual zo hi. Amen. Amen. Tua hong gualzosak Pasian lai ni. Pasian, ko ka sana kipan tel zo lo, lungdamna nei ta. Nisim hih leitung nunna sungah nopna dahna ka thuak zong ka nopna sungah salam. Aw nuamsim Topa sungah, aw nuamsim Topa sungah lungdamna la ta Topa kong sa ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim seuva Pasian. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka mu zo seuva Rapha. Hih leitung ne zo haksatna le nate hang lunghiang nawn keng ka zawhna seuva nisim. Amen. Aw nuamsim Topa sungah, aw nuamsim Topa sungah lungdamna la ta Topa kong sa ding. Amen. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim seuva Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong huh Topa kei a ding. Amen. Amah hoih pen hi. Amen. Amah vangliatna sung om hauhna ka samna teng hong sik pa, hong sik pa. Hallelujah. Jehovah Jireh. Aw nuamsim Topa sungah, aw nuamsim Topa sungah lungdamna la ta Topa kong sa ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim seuva Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong huh Topa kei a ding amah hoih pen hi. Amah vangliatna sung om hauhna ka samna teng hong sik pa, hong sik pa. Jehovah Jireh. Aw nuamsim Topa sungah, aw nuamsim Topa sungah lungdamna la ta Topa kong sa ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka hih laitakin, mimawh ka hih laitakin, gate ka hih laitakin, a si pha tawh kei hong nei in hong damsak. Ka van gik teng hong zang, ka lungdamna hong kitang. Aw lamdang itna lian kei sungah. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ding. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka mawhna a tam hangin, ka mawhna a tam hangin, ka khialhna a tam hangin, tuate sangin amau hehpihna lian zaw lai. Hehpihna lian zaw lai. Thuma kum pen, thuma kum pen sang, hih thuma patai pen sang, a kum man pen khuaizu sang, kum zaw lai. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka lametna kip semsem, ka lungmuanna kho semsem, Jesu hoihna tawh nisimin kei hong zem. Amen. Hih thu ka theih nungsang, upna tawh ka san nungsang, kei sungah hong dim semsem, ka tel semsem. Amen. Hey, hey. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka mawhna a tam hangin, ka mawhna a tam hangin, ka khialhna a tam hangin, tuate sangin hong hehpihna lian zaw lai. Hallelujah. Hih thuma kum pen sang, hih thuma mangaih pen sang, a kum penpen khuaizu sangin kum zaw lai. Amen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Aw lamdang itna lian. Tua lamdang itna liante ngaihsun khawm lai ni. Amen. Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Khat vei lai, aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut kik ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Leitung sepna saknate hangin a gualzo pen i hi. A lungdam pente ding i hi. tawh Topan nisim naisimin i haksat pen ni-in ah hong ompih hi. Lungkham mangban ni-in hong kithuahpih hi. Nang le kei a tawntung nong huh nuam hi. Aw, i khualzinna leitungah khat veivei ciangin lungzingin i om ciangin Topa in ah na lampi ding suk le to ah nang a dingin ah lampi hong hi hi. Tua Topa pahtawi khawm lai ni. Tua Topa tungah i lungdam zahzah in ah tua Topa pahtawi lai ding hi. Halleluiah. Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Sunin ni-in, zanin khapi-in, hong cingin hong kimsak lo a, vantung mite in giahphualsa in hong kem. Topa hoih hi. Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Amen. Sunin ni-in, sunin ni-in, zanin khapi-in, hong cingin hong kimsak lo a, vantung mite in giahphualsa in hong kem. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna kum dang diaksa nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet beidongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Na bawlsa ni le aksite, na bawlsa kha le aksite ka et ciang, nong phawk tham ding, nong phawk tham ding, mihing bang hi lel, mihing bang hi lel ka hiam? Tangtel bang lel kei nong phawk maw Topa? Tangtel bang lel kei nong it maw? Tapa neisun kei nong pia maw? Nong itna in lamdang in lian lua sa e. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna kum dang diaksa nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet beidongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Khualzinna, ka khualzinna hih leitungah nong tonpih, hong nusia lo, itna khut tawh nong len a, ka lampi sau suk le to a, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, nong hopihna itna aw nem ka za. Amen. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna kum dang diaksa nong hopih ciang a hoih pen hong hi Jesu hi. Mite in bangmah hong it loh lai-in nang kong it pen hi hong ci Jesu hi. Kei hong it pen Jesu hi. Tunin sanggam u le naute, eite hong it pen Jesu hi. Guallel i kisak pen laitakin ah gualzo hong ci tua Jesu hi. Nang kong ompih a hong ci tua Pasian hi. Tunin tua Topa tungah i lungdamna zahzah in kiko khawm ni. Tua i lungdamna zahzah in i khuttuite luang mai zongin luangsak ding hi hang. Topa tungah lungdam ko khawm ni. Sunin ni, zanin kha, aksite in Topa nong cingkemsak a, i dih ding uh i siangthote man ngen loin Topa nong pia hi. Nisim nisimin a sepna tawh Topa nong cingkem hi. Nisim nisimin nek ding dawn dingte tawh Topa nong sik hi. Tua Topa hong kepnate lungdam ko khawm ding hi. Topa lungdam ung ei. Topa lungdam ung ei. Kei lel nong it maw Topa. Tangtel bang lel na tate nong it maw Topa. Nong itna lian lua ei. Nong itna lian lua ei Topa. Oh, nong kepnate lian lua ei Topa. Nong hehpihna lian lua ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Pa lungdam ung ei. Lungdam ung ei. Nong angvanna lian lua ei Pa. Nong hehpihna lian lua ei. Nisimin ka nuntakna sungah Topa, ka thei uh tawh Topa, ka thei lo uh na tawh Topa, nangmah nong kepnate lian lua ei. Oh, sih nading, oh, guam thukpi nangawn ka nawk uh hangin Topa, nangmah nong kem hi. Oh, Topa, kote tawh om khawm ding Pasian nangmah na hi. Oh, kan kote a ding lungmuanna nong piak man lungdam ung Topa. Ihmu nuam nong ihmusak le zingsang khuavak thate nong musak kik thei zel man lungdam ung ei Topa. Nong piak cidamnate hangin lungdam ung ei Topa. Nong piak sil ding, ten ding, nek ding, dawn dingte hangin lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih si ciam aw. Topa hoih si ciam aw. Topa hoih si ciam aw. Nangmah phattak si ciam aw Pa. Nangmah phattak si ciam aw. Halleluiah. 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 Topa nong itna lian lua ei. Nong itna lian lua ei Topa. Amen. Amen. Halleluiah. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksa. Nong ompih ciang a nopin nuam zungzung hi mah ei Topa. Lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa. Halleluiah. Kim a, ka lawm hoih pen. Halleluiah, Topa. Ka pei lai. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksa. Nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa. Ka bangkim a, ka lawm hoih pen na hi. Lawm hoih pen Jesu aw, nang kong it uh hi. Amen. Lawm hoih pen Jesu aw, nangmah kong ngai uh hi. Amen. Lawm hoih pen Jesu aw, tuni nangmah kong liansak uh hi, Topa. Amen. Halleluiah. Lamet beidongin ka om nangawn un Topa, kote nai-ah nong om den mal lungdam ung. Tuni in Topa Pasian, phatna khempeuh nangma hi ta hen. Liatna khempeuh Topa nangma hi ta hen. Tuni in Topa aw, dam lo mi hong pai khempeuh damna hong pia khin na hih man lungdam hong ko ngiat ung ei Topa. A suakta lo mite adingin Topa tuni suahtakna ni hong hisak na hih man nangma tawh lungdam hong ko ung ei Topa. Halleluiah, minphatna khempeuh Topa nanga hi ta hen. Liatna khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. Tuni in Topa phatna khempeuh nangmah tawh kong pia ngiat uh hi. Aw, liatna khempeuh zong Topa nangmah tawh kong pia uh hi. Minthanna khempeuh nangmah hi tawntung ta hen. Jesu minin lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Amen. I biakpi in tu kik ni. Aw Topa aw, nang na hoih hi, nang tawh kithuah ciangin nuam zungzung inah, ka natna ka satnate uh zong damsia inah, ka lungkhamnate hong tuisuak hi. Topa tua tuni lungdam hang, a kitangsam dingin ah tuni ei tungah a Kha Siangtho in hong mopnop hong hilhnopte le a zat ding a nasempa khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. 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 Tua Topa khutbetna tawh khatvei lai ni. Lungdam mahmah hang ei. Tuni inah din ciang i hun man tak ciang zong, sport ministry tenah lilan kizuak lai ding hi cih maw. Thuk a thak sitset. I zat nai lo building ko tawh kituak lo ahih manin ah zat lo a kikoih khinkhian hi inah, Zero Mile lian hi. Tua ahih manin ah inn neite bang pen den ciang, lilan kituh cih bang om lo maw. A pek khat tawh na zawh le zong nang a zo a ngah hi mi hi mawk teh. Tua ahih manin lilan in a kiging khol a dang i music vante zong hon khat om inah. Tua tak ciangin ah, den, mai nipi ciangin zong, bulletin om mah bangin ah, pawlkhat North kha pai ding hang a, ahi zongin ah khangno kikhopte, ahi zongin ah sani thungette zong nipi pongman mah in ah pai ding hi hang ci gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah thuzaksak pak ding ah den a ka mangngilh khat ah, nung nipi sawnna i pat i thusinna cihte pawl pen, bulletin a limtak a hong kizaksak kei nak leh i pongman Sunday school hun pongman kikhop hun hong hi ding hi cih maw. Tu zingsang maw pawlkhat tenah zingsang nai 9 Sunday school naupangte kha ding maw kha lo ding maw cih na lungmang kei dan uh hi na maw. Tuate pawl zong i telkhelh loh ding. Jesu min tawh hong thum nuam ing. Tu laitak pen thusinna lunggulh mahmah kitam in ah, Manglai sin nuam zong tam, Zolai sinte nuamsa in ah, Bible study sinte nung pi sawm a mi tam peuhmah in ah, tua ciang pawlkhatte zong le zingvai nei in ah, biakinn a sun an delh ding i hih hangin ah tua zong kidelh zo peuhmah lo, an nisa mah hong pai veve maw. Tua zong ei thangah dandan hi vak in ah, ahi zongin ah mailamah adjust toto ding hi hang, tu tadin ah kha khat a khatvei khawng tawh a kisin toto ding hi phot hi hang cih tua khat, kitheisak nuam hang. I schedule i telkhelh het lo ding Jesu min tawh hong thum nuam ing. In ah hun kipan ma in ah, den in ah Tuibuk ah Sia Na Dong, muvat kha ing in ah hehpihna tawh Siapa mai hong pai in ah, saucepin maw, hanthotna ahi zongin, teci panna ahi zongin nangmah i lungsim a Kha Siangtho i, hong theihsak bangbang kammalte nong pulakna ding khutbetna tawh muak ding hi ni. In ah Doctor Lian Mun Kim, Doctor Kim i upa hi cih maw, tuma kum nih kum thum lai-ah ei ZCC Columbus pawlpi ah hong zin Doctor Kim i upa hi ci-in ah, a dang tua zah val single lai mu cihte pawl hong um maw gen kha leng khial lo, khial kha ding ka hih manin maw. A hiang single tawk nawn sam kei ciam a ta sia. Lungdam ei le. A masa penpen in ah hih banga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Tua ciangin ah lamet lohpi in ah Siapa in ah hih hun hong ngahsak ahih manin zong a nakpi takin ah ka lungdam. In kei pen kikhop sim ding a hong pai hi napi ing in ah, hih bang hun ka ngah ciangin ah Pasian a tuam vilvel a, kei a ding ahi zongin ah, tuni a mimal khat ciat a ding ahi zongin ah, hun hong piak hamphatna hong ngahsak hi ding hi ci-in ah, phawk ka hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. En hih ZCC pawlpi pen nih vei kong tunna hi ta in ah, a beisa 2017 kum November kha nipi nunung ni in ah khat vei hong kikhawm ngei ing in ah, tentan nei a na buai mahmah laitak uh hi in, kuamah tawh zong kiho man lo phial maw, kei lah man lah, no lah man lah cih dan khat hi in ah, tua pen a nih veina kong paina hi in ah, kong pai simsim in ah, thupha tampi tawh in a zuan kha den ka hih manin zong hampha mahmah ing. In hih pawlpi pen no pawlpi memberte a tamzaw thamtham in ah hong thei het kei nu cin ah, a hiang kei in kong theih sawt ta in ah, bang hang hiam cih leh hih tengah i siapa, Sia Paupi hi zongin ah, sianute innkuan cin hi maw, Nu Khawmte in, Sian Kim nupi, Lun Note hi zongin ah, a Tedim ah tawlpi khat a omkhawm hi in ah, a hunhun in ah, tu hun ciang kizopna, kithuzakna zong baih tektek ta i cia maw. Kithuza zel in ah, hih tengah na kikhop zia uh, lengla na neih khawng uh a kithei den hi mai hi. Kei bang kei lawmte tawh i online khawng kizom i cia maw, kua teng pai a tua bang teng kihi hiam cih khawng ka zak det hi in ah, tua bang na hihna khempeuh uh le a diakin ah ko innkuan adingin ah nong sepsak uh na tampi tak om in ah, a bul a balin kong gen leng zong tam lo phial dei ciang maw, tuni in ah, tuate hangin ah nakpi takin ka lungdam. Bang hang hiam cih leh hih sungah ka tute zong om, ka sanggamte zong om, tampi tak om in ah, hih pawlpi mah, ZCC pawlpi mah bul, nu a pa a nei a maw, siapa mah a aku den vive uh ahi zah khat in ah, nopna dahna hi zongin ah vai tampi tak ko uh adingin ah hong sepsak na hih man un ah, nakpi takin ka lungdam. In kei tungah nong sep mah bang un ah, ka phawk zong tampi tak om ahih manin ah, tua khempeuh hangin ah a kuamah tek tungah nakpi takin ah ka lungdam hi cih lungdamna hong gen nuam ing. In siapan a ut bangbang ci ciang ka ut bangbang zong hong hi mai kha in cin mate. Short speech a cih hang zong, a mi zong short khol lo ciang sau na mel zong thei khang in. In kimeihset dingin ah, amah zong limtaka kiho hun uh zong om ngei pha lo ciang zong tel pha lo a, a khialh ding zong lau simsim hi mai in cin. Kimeihset pen, kilim meihset nuam lo leng kikhial gawp thei in ah. Khatvei conference khat om in ah, tua tengah gam tuamtuam pan hong paite kimeihsetna khat nei uh in ah, a banban hong kimeihset khat hong ding in ah, kei pen David hi ing in ah, David hi ing in ah, kum zong hi keng, tuucingpa zong hi keng, ka min David hi ci. Tua dan mah a banban hong pai, hong ding in khat in John, kei pen ka min John hi in ah, tuiphumpa zong hi lo, nungzuipa zong hi keng ci. Khat hong ding leuleu, kei pen ka min Peter hi in ah, nungzuipa zong hi keng, nga zong beng thei keng ci a, tua pa kimeihset kim lai-a numei khat ding seisai in ah, kei ka min pen Mary hi in, nungak siangtho zong hi keng ci seisai ci. Tua dan a kimeihset nuam lo kha a i khialh ding mah lauhuai veve maw. Kei ka min pen Nang Sian Dong hi in ah, Tedim a piang ci mai ni maw, in ka khuadui pen Buanli hi in ah, ZCC pawlpi a Buanli pen a cihtak gawp khat na om uh cin. Tua hangah zong hih lam khawng hong kivakvak pian hi in ah. U le naute mah kawm, tua ciang a diakin ah, siapa bang tawh thu gen hun ding hoihtak ka neih loh hang nung ka pai in zong hih tengah dinsan kigen seisai ung in ah. Ko innkuan diakin maw, a diakin ah ko innkuan hong huhnate tampi tak za le phawk ka hih manin ah kei tungah directly a na hong hih ahi lo hangin ah, tua bangin ah hong sep hong bawlnate ka lungdam mahmah. Tua ciang pawlpi mi mimal khat ciatin zong na khempeuh ah nopna dahna no teng mah na ki-uap liailiai, na na i khawm liailiai na hih man un ah tuate hangin ah kei ai tuam in ah, ka innkuan tang un cin hi maw, lungdamna tuni in khatvei hong ko nuam ing. In tuni pen ummawh lohpi a hun ngah kha ka hih mah bangin ah, ka paipaina ah hun zat kawm mah zong ka gen diakin ah bang hiam cih leh Pasian hoihna mah teci a pangpang hi. Ka neu lai pek mah in ah piangthak in ah, Tapidaw innkuan hoih ci ni in, Tapidaw innkuan hoih sunga khangkhia hi in ah, kum 12 val khawng ka phak in ah Jesu Khazih Gumpa le Topa in sang ing. Ahi zongin ah leitung nopsakna a tuamtuam i nuntakna ah kiphuk, kisukha thei ci mai ni maw, kisukha thei mahmahte lakah kei zong a tua banga ana om kha hi in ah, tangthu bel gen leng kum 40 val bang hi ta i ciang zong hong sau simsim ding hi in ah, Mangte pau le, hih tangthu sau pen tom gen leng maw. Tua bangin piangthak khin in ah piang Pasian deihna tawh kituak a Tapidaw nuntak hoih nungta kha lo in ah kum tampi tua bangin ah om ing. In ah sang khawng kahto in ah, ka sang zawh khit ci ni maw, thuap khat ka zawh khit ciang ka maban ding ka hih laitakin ah ka form ding teng bang hoih taka ten khin. Litlet laitakin ah Pasian in ah hoih takin ah hong hopih in ah hong kiphawksak ci ni maw, Pasian hong phawksakna hoih takin ngai in ah Pasian hong sapna kician mahmah khat ngah kha ing. In tua hun laitakin ah ka mai ah zong, a khuenyi ci ni maw, Kawlte pau le a khuenyi ding tampi tak om, ka hamphat nading a tuamtuam zong tampi tak om tham. Ulian suah theih nading ahi phial zong maw, college khawng a professor tuamtuam sep theih nading cih khawng hi zongin ah, hong ki offer zong a tuamtuam om kawmkal ah, Pasian in ah a lamdang takin ah hong sam in ah ama thu sin ah ama nasep ding hoih takin ah hong khentatsak thei hi. Ka neu lai-in ka pa'n bang gen zel hiam cih leh, ei pen tulpi nam hi mawk hang in ah, tulpi pen a tampi takin thei kei mawk ni, ni sungah dawi i biak lai-a makaite, pastor-te ci mai ni maw, dawi biakna sungah pastor-te ci mai ni in ah, tuate kihi in ah, tun Pasian, a nungta Pasian mu i teh, Pasian na sem ding hi hang ci-a ka neu a kipan a hong gen det kei, thu zong tua banga hong ngetsak det kei hi in ah, kei ut masak zong hi lo, ka tup masak, ka ngim masak zong hi het lo in ah Pasian tua bangin ah ama na sem dingin ah siam ta kei leng, pil ta kei leng, mun khat ah hong dingsak ahih manin ah, tua hangin zong nakpi takin ka lungdamna hi ci-in ah Topa tung le note mai-ah ka lungdamna teci hong pang nuam ing. In tua bangin ah om to in ah sang ka zawh khit teh, sang zo cih ciang sang bel a kizo thei ding zong hi kei in ah, tuamtuam zong om peuhmah maw, tu le tu in i sep ding zong om in ah, bangtan hiam khat ka zawh khit teh ci mai ni maw. In ah Pasian nasep ding kipan in ah 2006 kum in ah naupang pattahna sem ni ci-in ah, ka innkuan un ah, innkuan nasep dingin ah tua na kipan hi ung. In Tedim pan kipan in ah, naupang pawlkhat lawmte mel tagah sang cihsak ziauziau in, kei bel tua deih lo sese in ah, a kigen, a gen hak zek zong ka hiam bel thei keng in ah, a tagah het lo a hong tung zong om, tagahte sangah a haksa zaw zong om, mate. In a kammal zong lah ngaih lawlawm lo ahih ciangin ci-in ah, ken bel naupang pattahna khawng ci ziau in ah, ka ministry min uh zong Home of Hope ci-in ah naupang, bang hiam, lametna inn maw, lametna tawh a kidim inn ci mai ni, naupangte i mailam ding lametsak in ah tua tawh a kipan hi in ah, naupang 20 tang tawh. In lawmte tawh nasep khopna tawh kisai in ah tua banga om toto in 2010 ciangin ah ka naupangte sangkah nading, pilna sin nading ahi zong, tua ciang nek le dawn mahmah zong a baih zaw a nuam zaw ding ci-in ah, Kawlpi na kituahsuk in ah tu dong Kawlpi ah a na om hi ung. In ka lawmte un ah tua hun in ah hong ngek bawl mahmah in ah, bangmah kisam om lo ding a hong bawl maw, naupangte bang amau i policy ah bang hiam cih leh, naupangte pen tagah ahih lam uh mangngilhsak ding cih hi mai ve. In ah a kisam bangbang hong pia, om nading inn hong pia, an hong vak, sangkahsak, mate, na khempeuh hong pia kei uh. Ahi hangin ah bangci dih a, i philosophy ngiat bang a kisam khat om hiam ah, a lem lohna kei khat hong om ci mai ni maw, naupangte i lungsim hong sia tektek mai ci ni, lungdam nading sangin kiphatsakna lam khawng hong tam semsem cih bangin ah hong om in ah, a kim a pam a mi khawng zahtak nop lohna lungsim khawng hong om ci mai ni maw. ko pen Mangkang teng vaksa hi ung, tua ci ung, tua ci ung cihte pawl khawng a lungsim sung bawh hong om inah i thu khawng hoih taka i deih banga kimakaih thei lo cih bang khawng hong om mai ve. In tua cianga lawmten la gen, tua ciang kim le pam pana mi hong thiten zong gen inah tuate pen tuate vaksa hi cih pian khawng hong tam lo peuhmah cianga naupangte ading mailam ka ngaihsut teh hih pen hoih den lo ding ahih maninah ci-inah lawmte tawh limtak mah inah kikum inah Pasian nasem nuam tuak veve i te maw? No a tuamin sem in, ken a tuamin na nasem hi leng Pasian na i sepna tangzai zaw ding. Tua cianginah i policy dan, i ut dan, i sepnop dan, i sep kibang napi i sepnop dan kibang lo ih maninah a tuamtuakin sem leng hoih ding hi ci-a hoih taka lawmte tawh kithukim inah kikhen kai ve ua. In hoih mahmah sungah neng le dawn khawngah kisam bangbang kicing taka om sakim lai pen innsapa paikhia inah zon tawm tawh a kivak hi ta kai ve maw, tua hun laitakinah. Ahi hanginah ka lungsim vuah lungnop mahmahna khat om den kei inah, tuate bang om hiam cih leh a thupi penpenah Pasian muanna ang khang hi. Bang hiam cih leh i mawk ngah lai-in ahi ding bang kisa inah, ahi hang ei le ei dan khatah i din cianginah i an nek ding thu kingen, i sangkah nang thu kingen, i puansilh ningten ding thu kingen. Tua pen a nop mahmahna khat om hi ei. Na khempeuh a kicingin nei leng Pasian koi a koih ding hiam cih phial mawk ding dan khat ahi ve maw? Mangkangte i en nop pongmawk kha, amau na kicing luai cianga a ci uh damin a neih uh kicingin bangmah kisam lo cianga Pasian om kei hi khong ci lel uh ahi ve maw? Tua pen a thupi zaw na hi het lo. Tua atheist a kici Pasian nei lote inah haksa a sak mahmah uh pen a gen uh ciang bang gen hiam cih leh, lungdamna khat i neih cianga la i koh nading om lo. Lungkhamna khatpeuh, dahna khatpeuh tuak leng lah i koh nading mahmah om lo. Pasian om lo ci uh hi maw, ka cia a koi a ko nawn ding maw? Tua pen haksa lua ci ngaungau kei ve mau zong. Tampi takin gen uh hi ei. Ei a pen tua hi het lo mate. Haksatna i tuah leh hong huh ding khat, a huh nuam lo mahmah khat hi lai veu. Tua pen a baihsa na na om. Lungdamna khatpeuh i neih ciang zong Topa nuam lua hong cia mate, den khawng inah phat kei ve, Pasian tawh lungdam ko ziahziah, nop cih taka nop mate tua pen. Nu zong na nuntakna uh a sin ding, kei zong tampi tak sin. Min hai hong sa hi phial mawk ve aw. Bang hiam cih leh a nop lo mahmah sa pana kipekkhia a kihi hi inah. Tua hun sung mahmah in zong gen kei ve. Bangmah i neih nai loh a thu i nget tantan a Pasian hong sikte, hong vakte ngai veng aw mah ci ka nupa vua. Khukdin a thu khawng ka nget khawng uh phawk kei inah sin kik dih nei mah ci a hoih taka khensat a ka hi uh hi inah. Tu dong Pasian hong nak vak lua kisa inah maw? A kicing pikpek a na hong pia inah, a lamdang taka tun ko tungah ci mai ni maw, ai ken naupangte tungah no kong vaksa uh hi ci a kisial ding khat zong om lo, Pasian sim lo. Nak nop lua hi tua pen maw? Nidang inah ka kim ka pam vuaten zong tuate vaksa hi hong ci. Khasima kisapna hong piaten zong no kong vaksa uh hi, ka deih bangun hi un hong ci hun zong a om tham hi maw? Tun tua bang peuhmah om lo. Pasian hi lel. A kamciam zong pel ngei lo, hong sik, hong guan, kitangsapna khempeuh hong pia. Hia hun lai-in a kum khatin khedap khat vei bang naupangte ding kileisak leh lei thei kisa lua. Hong kipia kisa mahmah hi ve. Tedim khawng Kawlpi khawngah khedap bulh khat kum khat a khom ding naupang om lo dei maw? Khe nei lo liang ahih kei leh. I khedap bulh a kivak suk kivak to, sangkahnate kimawl leng zong khedap mah kibulh maw? Zingsang a i lei nitak dong a khom lo bang a kiom zaw sop lai ve. Tun tua bang hi het loin Pasian in a hun hun a hong pia, hong pia. Nikten puansilh ding khawng a belbel banga hong tung zaw sop mate. Lamdang mahmah, kua kiang pan hiam cih khawng zong kithei se lo hi mai. In Pasian tawh i hih ciang tua bangin ah na hong lem peuhmah. In tua ciangin ah khat lai-ah sang ka man cih ding ah kei ut pen bang hiam cih leh academic lai ka ut mahmah hi in ah, lai hilh ding maw, Lai Siangtho sang khawng ahi zongin ah lai hilh ding cih khawng ka ut hi in ah, zong a siau ngei kai ve. Tua laitakin ah, kei i hihna cin maw, kei i khialhna hi lo cin hi, kei i khialhna hi lo thu khat. Midang khat peuh i gen khat tawh ka nasep ding bang a ngah lo ka hi ve. In tua hun laitaka bang ka lungsim nak nat peuhmah bilbel in Pasian zong dotna tampi dong ka hi ve maw. Ken nang na sem nuam a bang cia hih bang khawng om hiam? Bang a tam maw na deihna cia Pasian bang dong in ah to kei phial zah dong a ka om hun bang om ahi ve. Ka cih nading zong thei lo. A hiang Pasian in ah lampi hong honsak in ah maw, Jeremiah 29:11na khawng i muh mah bangin ah, no ading kong gelsak na mailam ding uh thei kei uh teh ken thei ing. Na siat nading uh hi kei, na hoih nading uh hi, ci-a Pasian in ah kammal hong gente pen ka nuntakna tangtung peuhmah in ah, tua tengah ka ngah loh hangin ah ka nasep nop pen sem kha veve. Tua pen bang hiam cih leh, Kawl kalal suk vua kipanin ah naupangte pen LCC sang a za ngei zong tampi tak om kha ni in maw, Kawlpi ah LCC sang a kici, Siamah Ciang sang a kici pen Manglai tawh lai a kihilhna sang hi in ah, tua tengah kah ding mah zong Tedim pana naupang teng tawh a paisuk in amau zong kah ahih cianga suna man veve. Nang zong lai hilh in ci-in tua a kipana lai ka hilh in tua bang kizom toto in ah tun a beisa 2014 kum kumpi tawh register bawl a, tayawen taka ci mai ni maw, kumpi tawh nasep khop a kipanin ah siapi ka sep tu dong LCC sangah a sem lai maw. Tua pen hia hun lai peka ka lunggulhna academic lai-ah Pasian in ah hong puakna khat hi ci-in ah phawk kik ka hih manin nakpi takin ah ka lungdam hi. In kei i siauh laitak bang ngaih leng tua dana nasep dangte zong sem kha lo mai thei ding, mun khat ah kitaitai mai thei maw. In Pasian a min, ama deih zawkna, a minthan zawkna ding hong gelsak hiam bel thei lo. In tu laitak bangzah ta hampha ka hiam cih leh, tua naupangte pen Pasian in ah thupha hong pia in ah 2001 kum a naupang 11 tawh a kipan pen tun, tu kum in ah 1060 val hong pha ta hi sang naupang pen. In ah hong pai khempeuh kiletkhan zo lo ahih manin ah, sang hon ding simin ah interview hoih takin kinei in ah, thu kingen in ah, Topa, kote pattah ding, kote makaih ding a kisam na sak naupang teng puak in hong letkhan theisak in ci-a thu kingen in tua banga kiletkhan in ah 1060 val tu kum in hong pha hi. Sia siamah khasum piak khempeuh ci mai ni maw, Tanshin Yi a kipan an huan tawh a vekpi in ah 100 val deuh khawng khasum a kipia ta hi in ah. Pasian tua bangin ah na hong sem to in tua kawmkal ah kei hampha ka kisak diakna pen bang hiam cih leh, zingsang nai 8 in ah sia siamahte devotion nei maw, Lai Siangtho sim, thu ngen, la sa, tua tawh kipan, tua ciang naupang teng tung nai 8 le lang gate hong in ah tua ciangin ah amau mun tekah nidang a bel ka kigawm mang uh hi in, tun mi tam lua cia kigawm nading mun lem nawn lo ciangah a tuam tekah khen in ah amau mun tekah Lai Siangtho sim, la sa, thu ngen, tua bangin ah zingsang sim a kipan den. Nitak sang tua ciang sia siamahte thu ngen. Tua ciangin ah a sawng kinei ahih manin ah tan 8, tan 9, tan 10 te kiangah nitak simin ah Bible study neihpih cih khawng. Tua ciangin nipi ni mang hun a tuama nei cih khawng hi in ah Pasian in ah ka thu, kong gupkhiatna thu, i pawlpi i thu bulphuh om mah bangin ah Mate 28, 19 na maw, pai kawikawi in ah leitung mite, mate, nungzui suaksak un, ci-a hih sawlna lianpi. Mun dang zong pai kul se lo in ah ka omna phual, ka nasepna phual ah tua bang ka gen ding naupang pen om zihziah den kei in ah hampha mahmah ka hi ve maw. Kua tung gen nuam na hiam cih ding bek a om hi lel. Tapidaw sate gen ding maw, Buddhist te maw, Muslim maw, Hindu maw, i gen nop peuhpeuh a mi a om linlen i mai-ah maw, a hun lah a gen ding hi. Pasian tua ban hun hong pia toto in ah nungkum khawng khat a kipan hi a nipi ni mang hun bang ciangin ah thudang zong gen nawn lo. Maw, hi Pasian thudang zong gen nawn lo, gupna thu bekbek a series a hanciam in ah a kigen toto pen tun kum 2 sung a kizo dekdek ta hi in ah. Topa, ken a gen si ding, nang a khel ding nang. Ken kuamah khel thei lo. Nang khel ding hi manin ah ken a gen hanciam ding hing ci-a Pasian tungah thu ngen a, tua banga ka nasep toto hi in i mi i sate lakah maw, a diakin ah ei mi mah a tam pen ahih manin ah tua banga a kihih toto hi in ah hampha kisa mahmah uh ing. Tua bangte pen no khat ciat in ah i gam a ding tua ci, tua ci ci-a thu na ngetnate uh ahi zongin, na panpihnate uh ahi zongin ah tuate hang hi ci-in ah hong gen nuam ing. In hih tengah ZCC innkuan sungah zong na u le nau, na tu na tate uh ei phial zong maw, inn lamate pen kihaksa mahmah ahih cianga tua tengah sangkah sak nuam ing, hong tua ci un ci-a huhna hong ngen zong om kha tham dingin ah um ing. In tua pen naupangte zong Pasian thu tawh hoihtakin kipan ta ahih man hampha uh a, a semkha kote zong hampha mahmah hi ung ci-in ah hamphatna tua teci hong pang nuam ing. In tua kawm mah in ah 2012 a kipan in ah ko pawlpi ahi Berean EBC pawlpi ah assistant pastor ka sep laitak hi in ah, tu laitakin ah member 660 val khawng pha ta ung. In Pasian in ah nasep nading hong guan in ah tua bangin hong semsak, cidamna hong pia, sep theih nading sepzawhna tha hong guan toto ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua lungdamna hong gen nuam ing. In mailam ciangin ah i tua i ta i naute hih tengah hampha mahmah uh in ah leitung mi khempeuh phial i ut maw, America sangkah ding pen ki-ut hi. Kei zong 18 ka phak ma nangawn a thu ka nget, ka ut pen America sangkah ding, 25 ka phak ma master zo ding, tua ci ding, tua ci ding ci-a ut mahmah in thu ka nget hi in, tu dong a ngah nai lo ka hi ve. No pen thu zong ngen se lo a, na tu na tate uh sangkah ziahziah ta mate. Hampha mahmah. In nidang ciangin ah tun zong high school khawng, college khawng, university a zo ding khawng zong om ta ding maw. In ah i gam khawng na lunggulh vua, na vei vua ahih leh maw, Pasian in hong khoih leh ci mai ni. Internship khawng na bawl kawm uh ei phial zongin ah naupangte bang inn lamah hong ciah in ah ko kiang bang a lai hong hilh leu cin, ki-ut mahmah, hong ki-welcome mahmah hi cih zong hong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, ahi lamah no i hilh leh a tualsuakte i Manglai hilh zong a kibat loh nang tam mahmah sam dih ciang maw. No pen Mangte pau bang a ngah zo ding pen a neute, sang hoih tak kahte bangin tua bang ngah zo ding na hih ciang vua. Tua hi leh hia tengah i mite zong nakpi takin ah hampha ding uh hi ci-in ah tua hong phawksak nuam ing. In Pasian hoihna le Pasian thupitna sim loh ka nuntakna ka gen ding a dang bangmah om kei. Na nasep hoihte uh, na nasem sem leu cin Pasian in ah no innkuan, no maban ciat ah zong ama hoihna hong kilangsak den ding a, thungetna tawh a panpih zote, thungetna tawh Topa ding a pangte, piakkhiatna tawh a pangte, thagui thatang tawh a pangte, maw, hun pia a a pangte, na hihna bangbang uh khat beek zong a mawkna hong suak ngei lo ding hi. Ei a dingah i septe i sih ciang bangmah a kimang ding khat zong om lo, i ken theih khat zong om lo a. Ahi zongin ah Topa a dingin ah tawm khat bek ahi zongin ah i kipia khempeuh a mawkna khat zong suak lo in ah a tawntung a kimang ding vive, a sem kha dingte i hih manin ah hampha mahmah hi hang ci-in ah tua phawk kawmin maw, Topa a ding i hih theih bangbang, i hih theih bangbang in ah kipia a i pan tantan ding tua mahmah thupi le hong zawn nuam ing. Pasian lo in ah a nungta kuamah om lo hi hang. Pasian lo in ah a matun zo ding, a gual zo ding kuamah om lo hi hang. Ei le ei a kidamsak thei zong kuamah om khang. Maw, sihna a nang zo zong kuamah. Ei le ei in ah i hih zawh khat zong om kei. Na khempeuh Pasian kiang pan, Pasian hang vive hi. I nuntakna a nei amah hi. Tua ahih manin ah i hih theih bangbang in ah Topa a dingin ah kipia in nungta hi lehang, i nuntakna tungtawnin i Topa lungdam, lungkim mahmah in ah, a kamciam mahmah bangin ama thuphate i nuntakna hong tungsak ding a, tua tungtawnin ah ama minthanna, ama gamzaina hi ding hi ci-in ah lungdam mahmah sa in ah teci hong pang ing. Ka genkhial om le mawhmaina hong pia un la, dotnop bel om ken cin, ci thei sai. Dotnop bel om ken cin ah, nidang ciang Pasian in lemsa a kong pai kik hun a om leh maw, Pasian hong geelsak hun a om leh, siapa tawh, siapa zong direct in na contact ning in ah, thu manpha khat le nih maw, khat le nih ahi zongin ah kong puak zawhzawh nadingin ah thungetna tawh tua zong ka ut mahmah khat hi ci-in ah hong gen nuam ing. A kuamah teuh, a kuamah peuh maw, i kam bang nawh nuam lua kisai, i kam bang hi laplap kei ta hi. A kuamah peuh tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Hih pawlpi tungah maw, siapa a kipanin a kuamah peuh tungah leiba ang nei ing, lungdamna leiba maw. Nong itnate uh hangin ah leiba ang nei ing cih pen kiphawk den ing. In Mangte pau le I owe you maw. Leiba ang nei den ing. In tua ahih manin ah na khempeuh hangin ah ka lungdam. Pasian in ah a kuamah ciat thupha hong pia in ah ama minthanna hisak tawntung ta hen. Lungdam hi. Lungdam hang ei, tomcing eite a dingin ah i zat theih lian ding thu manpha tampi siana dongin hawm thei man lungdam hang ei. US nong zin kin ciang visa na ngah lian tak ciangin ah email kha ko sia. Viber hi zaw ei. Facebook zong kingai. Lungdam hang ei. Tun i thu bulpi a lut ta hi ni in ah, a masa in ah sialsawm thupha phot zawzen ci bek va. I pu i pate in ah, ahih kei leh i nu i pate in ah kham ah i om lai in ah nuntak nadingin ah khai tuhin, a tuh ma in ah lo vatin, gamhalin khai tuhin ah a tuh khit uh ciangin ah khai ading, khaici ading, ankung adingin ah thupha na na ngen uh in, tua hun pen lawki upna tawh i pu i pate in ah na na zangin ah sialsawm na ci uh hi. Zomite in ah a lian mahmah pen sial tawh na kigenteh in, a minthang mahmah a, a nasia mahmah a ngaihsut pen lawi tawh na na genteh uh hi. Tua ahih manin ah amau i a tuh ankungte a nasiat mahmah nading, a limcit mahmah nadingin ah a ngimna, a tupna, a lametna uh lian mahmah ahih manin ah sial tawh na na genteh uh in ah sialsawm na na ci uh hi. An duh gilkial ding lauhman tawh, ai thei bangbang i pu i pate, i nu i pate zanggam na na pai suk leuleu in ah, buh na na tuh nawn lo in ah, buh na na suan uh in ah, tua buh a suante uh lungin ne loin, tui in susia loin, huihpi in susia loin, kim le paam pan ganhing gilo tuamtuamte susia lo in ah, ankung phate hong suakin, a uite hong hi in, hong min in, kum khat sung tawntung i nuntak nading, a pian theih nading ci-in ah, zanggam i tun tak ciangin ah, i nu i pate ahih leh, i pi i pute ahih leh, tapidaw na na suakta ahih manin ah, a nungta Pasian tungah thungetna, thupha dawhna in ah na na nei uh hi. ZCC Columbus pawlpi in ahih leh, zanggamte i i zat ngeina tawh tu ciang dong a kizang hi a, mailam ah zong Pasian i pawlpi hong phungvuh semsem in ah, kham lam a te i zat hun May kha khawngin zong, sialsawm nei zo leng zong lunggulh huai kha ding hi. Ahi zongin ah hih bang en leng in ah, ei America i tun leuleu tak ciangin ah, buh la tuh nawn kha ngei, buh la suan nawn peuhmah kha ngei in ah, tuate tangin ah nu le paten luangkham liangin haksa pipi in, maitang belmangnu liangin ah, Malaysia, Thai, India kipai in ah, Pasian i hong piak i tu i le ta, i tu i tate hih America leitangah pilna hong sin uh in, hong pil hong siam in ah, tua amau i pilna siamna tawh nuntak khuasakna nuam hong ngah theih nading ci-in ah lunggulhna om ahih manin ah, ei America bilbil ah hih level a taktakin ah den mahmah hong ding ahi siamsin naupangte pen ei a dingin ah pilna khaici, hauhna, nopsakna khaicite ahih manin ah, hihte pen i bulphuh khat a lianpi, ei a dingin ah i sial dan a i ngaihsut i bulphuhte hi ci-in ah gen nuam hi hang. Church Counseling thukimpihna a om khak leh maikum khawng bangah kei bang May kha sungin ah kham lamate zat dan sialsawm hun neih ding zong hoih ka sa. Tua ciangin ah Thanksgiving camp i neih zel mah bangin ah America a pawlpite i zat dan ahi Vacation Bible School Institute ci-in ah thucin thutang Lai Siangtho thu bek hi lo, nisim i nuntakna i zat ngiat ding thumanpha tampi tak pen, thusinna tam theithei i zat ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tukum in ah khangnote in zong bang le bang le pawlpi in hong len leu cin ci-a Thanksgiving hun sungin ah thusinna limci takin nei ding a, thusinna tam theithei kisam hi hang cih kei ka muhna hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong thukimpih ahih leh maikum lamah, mai pai ding kumte ah thusinna a tam theithei, Thanksgiving hun bek hi lo in ah, i holiday weekends bulphuh in ah thusinna tam theithei, tua zong lunggulh huai mahmah ka sa hi. A taktakin kei mimal upna lian bang ahih leh i pu i pate i amau dawi biakna lawki hun lai a zat hi na hi. Sialsawm cihte, khuado cihte bang pen bel a taktak kei bang bel ka lungsim hong pet nawn lote pawl hi. Bang hiam cih leh Facebook khawngah i laigelh dan mah in ah en lehang, i tulaitak bang idol bang minthang mahmah in ah dawimangpa le khanin nasepna tampi tak hong om hi. YouTube khawng, Viber group khawng en lehang, khuado deihtak kibawl in ah, i pu i pa ngeina hi ci mawk in ah, gam sung pan a khuai va la in ah, biakinn sungah lutpih in ah, siampu dan khawng kineih kei in ah, tua dan khawng i muh tak ciangin ah ka khasiat suak mahmah hi. Ute naute, tua ahih manin ah khat veivei pen i ngeina taktak mah ahi hiam ci-in ah kei bang ngaihsut huai ka sa mahmah hi. I pu i pate in ah dawi biakna tawh a bawlte zong nusia zo leng zong hoih mahmah. Ahi zongin a lam khat panin ah ei thu um mite kipawlkhopna, thu um mite innkuan khat banga kilawmtatna, Pasian gam adingin na sepkhopna, hih pawlpi sungah, pawlpi cih pen hih a building, hih a min hi lo zaw in ah, a sungah a om thu um mite nasepkhopna, kilawmtatna, innkuan banga mapankhopna pen pawlpi, church kici in ah, ei khat le khat kilawmta, kimawl a, kimelthei a, khangluite pau le a khing al khat peuh, mataw, a lim al khat peuh i ba nekhawm a, i kimawl ngeingai teng pen tua a manpha mahmah hi in ah, tua dan a i zat siam leh bel zong hoih in ah, ahi zongin ah i pu i pa ngeina hi ci-in ah dawi le kau hun a, a zat lai hun a, dawi maipha zon lai dan khawng a i zatzat lai khat le ci pen a khasiat huai mahmah, a dah huai mahmah dinmun hi ding hi ci kei i upna khat ahi hi. Bang bai zongin ah tuni-in i gen nop thu in ah, i pu i pate in sialsawm hun a a lunghimawhpi pen bang hiam cih leh nuntak nang na na lunghimawh hi. An duh gilkial a puksih khak ding uh na na lunghimawh hi. Kham a om i u i nau, i beh i phong, i khua i tui, i inn i lote a nusia nuam masa uh hi het lo in ah, a taktak tuate nusia liang a zanggam va tai. Zanggam pan a kei leh kham panin ah a nuamsa het lo hi het lo in ah, ki-it lo hi peuhmah lo. Inn le lo ngai lo hi peuhmah lo in ah, pau le ham i theih lohna mun, khatvei zong i tun ngei lo, i tun ngei lohna mun, gam nihna va tung hei in ah, lawmte cih dan a, i Mangpau pauna i khut kham mahmah cih dan khat a, Malaysia i pau, Malaysia pau i pat pen, i pau pen i khut kham mahmah hi. Korea pau ka pau pen kha 6 sung ka ban ngolh liang hi. Haksa mahmah hi. Ahi hang ka siam tak ciang bel nuam mahmah maw. America i tun tak ciang zong tua dan mah in ah, ute naute, haksa pipi mah in ah, pau i cih mi kam tawh i pau ding hi napi in ah, i pauna i khut i khe kham cih mawk pen a tak haksa mahmah hi. Tua pen bang hiam cih i lunghimawhpi pen nuntakna hi mawk ahi. Nuntakna. Tua leh Mangpau in ah kawm le hang, what is meant by life? Nuntakna i cih pen bang hi mawk hiam, ute naute? I pu i pate, i nu i pate in i zat ta lunghimawh a, kham panin zangah, ahih kei leh kham le zang panin ah, gamdangah pai, gam nihna ah luang kham liang a, nuntakna a pia hong nusia zong tam mahmah, gam thumna tung man lo. Tua pana gam thumna dong, gam thumna i tun tak ciang nuam kisa pah khol lo ei ve. Dollar khawng zong singgah lawh dana, tui zat dana kizang ziahziah zo pah sam lo. I bil cing liamliam kum sim hi den kei mah tawh. I bank account en le minus piah zial cih dan. A tamzaw bangin online pana automatic payment hih ngam lo. Bang hang, i bil cing lo zel a ci a lau hi. A taktak kicing ziahziah le buai om peuhmah lo maw. Tua nuntak khuasakna lau hi zen hi ve. Te naute, i lunghimawh man hi zen. Tua le nuntakna i cih pen bang hi maw? Tuni in ah, maikhuat khat tek kipia le hang, nuntakna i cih pen bang hiam ci-in ah kigensak leng. Ka ngaihsut masak, i hun sau pian hi kei le pen mi li le nga khawng sam ding ci-a gensak ding ka ci in ah, ahi hang gensak nawn kei. Nuntakna i cih pen bang hiam, te naute? Nuntakna i cihna, nuntakna i cihna pai lo hi mawk ei. Khat le khat kigensak leng nuntakna i cih pen sih ding ngak hi le lang ei kici kha ding hi pawlkhat ten. Khat in gen leuleu ding ah zingtho nitak lum. Zingtho nitak lum, ahih kei nitak lum zingtho. Nasemte pen zingkuan nitak ciah hi lel hi ci-in ah. Pawlkhat ten i gilpi lem a lia ding na sem hi lel ve hang aw ci-in. Pawlkhat ten bang ci lai diam cih leh, eimau gelh laibu ciat a lem hi hang ei ci. Ku bawa ku zi ci dep in ah. Kawlpau a bualbual sem a ta. Kawlpau a piaupiau niti khe ci-in ah. Hih nuntak tomno sung nuamtak a om man ding, i hampha hi le i duhduh ne ding, i duhduh dawn ding, tua teng a lem lo hi hang ei ci-in ah pawlkhat ten ah. Nuntakna i cih pen piaupiau niti khe ci hi. Pawlkhat ten ah mi khempeuh thum hong kibang, a pil a siam zong si, a hau zong si, a tun a tom a vom, a vom, a vom khawng suak ei. A kang a vom, a tun, a tom a sang, i vekpi thum hong kibang hi lel hang ei ci-in ah. Pawlkhat ten ah, a gen om hi hang. Pawlkhat ten ah, khualzin hi hang ei. A taktak i innpi a tung ding hi hang ei. Tua ahih manin khualzinna sungah kikhual kul kei ci khawng ahi zongin ah. Pawlkhat ten ah hih, aw, nuntakna i cih pen sum hi lel, sum nei leng, sum in na khempeuh hih thei. Money, money ci-in ah, sum bebe ngaihsun kei man tawh. Tua ciang pilna lam a thupisak ten pil peuh leng tua, mipil misiamte khawng pen i deidei a kizang thei ci khawng ahi zong maw. Pilna lam thupisak ten ah nuntakna i cih pen pilna hi le, pawlkhat ten ah nene dawndawn puksi om lo ci-in ah, a mu masaksak ne in ah bangmah khol man lo cih dan maw. Tua dan in ah nuntakna i a khiatna hih teng banah khat tek gen leng zong i gen nop thei, i gen thei ding, thu tampi tak om kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin tua le nuntakna i cih pen, tuni in ah i kikupkhop ding tomcing, Lai Siangtho mun khat i vekpi in simkhawm ni. Hebrew lian 12 a neu 1. I vekpi in sim ni. Tua hi a, tua hi a, eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin, eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia in, i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni. Halleluiah! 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 Nuntakna i cih pen sawltak Paul in tai kidemna hi ci nai ve. Tuni nang tai, tua tai kidemna na kidem hiam? Tuni nang a tung gige na hih leh pen na nuntak dan man lo hi tai ve. Tuni nang a khawl gige na hih leh, a lambang na hih leh, na nuntak dan man lo hi tai ve. Tuni nang a nung heihei na hih leh, na nuntakna man lo hi ta. Nuntakna i cih pen race, tai kidemna hi ci mawk hi ve, ute naute. Tuni in ah nang tua tai kidemna sungah na tai kei ahih leh, cikmah un ah mi ban lo ding. Lai Siangtho gen nuntakna man ah nang om lo na hih manin ah na nuntak sung tawntung nuamsa ngei lo ding hi teh, ute naute. Pawlkhat ten ah, kei pen a tai zong ngap keng inah, a tut zong ngap keng inah, ka phak khopkhop inah hong zui lel ning ci inah, tai kidemna bang a damtaka tai hi mah. A taktak letsong kihawm lel ah mi a mah duh ngawh zel maw. Tua mah tawh tai kidemna tawh a kigenteh nuntakna ahih manin tuni inah nang na tai hiam? En pak leng hihte pen tai, a tai tak ciang inah mai a tang tak a en hi. I tai tak ciang a nuai khawng ki-en lo hi ve. Nang na taklam zong en lo, na veilam zong en lo, na tung zong khuadak lo, na nunglam zong nunghek lo. En na tai tak ciang tang taka tai ding Lai Siangtho gen. Hih sung bang na ci hiam cih leh lungsim kip takin tai in, tai ni na na ci tektek. Hih sungah marathon pi puai deihtaka a kibawl hi inah, hih mun santakah a tai laitak en lehang, a maitang taka en inah, a khut a khe zan, a hat pen, i thaneih pen, tha kisan e, i tai tak ciang. Ka tha a lang bek san ning, san ning ci om lo ve. Bawlung khawng i suih ciang, volleyball khawng i kibet tak ciang zong pen bel a zo mah ki-ut hi ve. Kitah kei ta leng zong, mataw. Kimawl pungpung ni ci om lo inah, a sut mah ki-om in. Goal nga bang i sut khit tak ciang pha zo kici lo. I khup zawh zahzah kikhum nuam hi. I tei le kung pangte bang om lo din sut, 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 sut le ut lai ve. Tua zah dong a kitai nuam, kisut nuam hi. Tua nuntakna pen tai kidemna tawh na na genteh in, kimawlna tawh na na genteh Lai Siangtho inah. Hih pen i telsiam ding thupi mahmah hi. Tua men tuni inah nang na nuntakna ah a tai nuntakna na hiam? Ci inah a masa inah i lungngaih khop ding gen nuam hi hang. A ban zom ah en lehang. Hebrew lian 12 neu 3 pan 6. Hebrew lian 12 a neu 3 pan 6 hong sim leng maw kei man. Tua zahta in mawhnei mite langbawlna a thuaknate ngaihsun unla, note lungkia loin khauhtakin om un. Tu ciang dong mawhna tawh na kidona uh ah sihna zah dongin na dona uh om nai lo hi. Pasian in note tate hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Pasian in note kiangah, ka ta aw, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsun kei inla, gim a hong piak ciangin lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh Topa in a it mite thuhilh a, ta taktakin a ngaihsun mite a ta hi hong ci hi. Nuntakna i cih pen gim thuakna om hamtang ding ci ve. Te naute, ei pen Pasian ta hi ciang, Jesu Honpa le Kumpa i san khit cianga gim thuakna om nawn lo dinga tuat hi hang. Tua pen i telkhialhna dawimangpa in ah ei pen i kha mit hong humsak hi ngingai ve. Gim thuakna a om leh mihingte pen kikhangto pan ahi ve. Gim thuakna om ciang itna om pan hi. Gim thuakna om ciang kikhelna om pan ahi ve. Gim thuakna om cianga kilamdanna piang pan hi uh te naute. Gim thuakna mah i neih tak ciangin ah Pasian phawkna piangsak pan hi. Tua pen tai kidemna i a khiatna hi uh te naute. I thaneih zah tai i om mah bangin ah, tua mah tai laitak i gim kul hi. Na gim kei le pen nang pen na nuntakna a man nai lo hong suak ding hi. Hong zial kik phot bo. Khatvei mihingte in maw, Khristiante pen i muhdan a bang ci, amah hong muhdan zong man lo. Bek tham lo ei Khristiante zong pen khat le khat i kimuhdan man het lo ei. Mi khat in gim a thuak tak ciangin ah a bang ci ai tam kici in ah kilunghimawh mahmah, kilunghimawh pahpah hi. A taktak Pasian in ta taktak a ngaihsunte pen thu a na hilh, a na tai, a na sat na na hi zaw hi in ah. A nunglam en lai lehang pen Pasian i thuhilhna a tuak kha lote, a thuak kha lote pen bang hiam cih leh, ta taktak a ngaihsun lote in ah zawlta ahi ci mawk hi uh te naute. Tua men gim na thuak laitak, Pasian thuhilhna na thuak laitakin ah nang lungdam taka na na san ding hi zaw a, Pasian phawkna na na neih ding hi zaw hi. A neu 10na sung bang na ci hiam cih leh, Pasian in amah tawh kibangin siangtho in i om theih nadingin eite hong khualna in hong thuhilhin gim hong pia hi ci-in. Amen. Pasian in ah amah tawh a kibangin siangtho in i om theih nadingin ci zen ei ute naute. Amah tawh a kibangin i siangtho theih nading ci zen ei vo. Tua zah dongah Pasian a tate pen a siangtho dinga, i luzang pan i khetul dong i puansilh i kisilh ciang bek hi lo, i nuntakna ngiat a siangtho dinga Pasian in a tapa Jesu sisan tawh hong lei hi ngiat inah, a siangtho dinga hong deih ngiat ahih manin i siangtho theih nadinga a Kha Siangtho tawh hong ciapteh in, tua Kha Siangtho in hong panpih den na na hi mawk hi ute naute. Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san kei, pianthak khit ciang ut bangbanga gamta ding cih khawng bel gen na vet om lo hi ute naute. Bang hang hiam cih leh Pasian in sianthona a deih Pasian hi. Tui tawh hong teh lo hi. Vuk ciang bek tawh hong teh lo inah, amah tawh a kibangin i siangtho nading ci ta zen hi vo. Tua banga i siangtho ding hong deih maninah Pasian in eite hong khualna in hong thuhilhin gim hong pia hi ci zen hi. Tua ahih manin i nuntakna ah, te naute, i nuntakna ah gim a thuak dinga Pasian i hong deih hi mawk hi. Tua gim hong thuaksakna pen hong muhdah man hi peuhmah lo, hong it man, ta taktaka hong ngaihsut man bek tham lo inah tua gim hong thuaksakna pen bang ngimna hiam cih leh amah tawh a kibang inah i siangtho nading ci zen hi. Te naute, tuni inah nang le kei i nuntakna Pasian inah ama lim le mel sunah hong bawl ahi mah bangin, ama sisan tawh hong lei ahi mah banginah, amah tawh a kibang inah a siangtho dinginah Pasian in nang le kei hong deih hi, nang le kei hong tat hi, nang le kei hong tai hi, nang le kei gim hong thuaksak den hi ute naute. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. A banzomna pai ni inah. Tua banginah Pasian i deih nuntakna kal i suan laitakin, i tai laitakin thang pawlkhat om ahi ve. Hih sung en leng, hih zusa thang Google pana kong lak hi inah, hih thang pen bel hih khawng khatah sathem khawng kikoih kha dei ve. A nam viuveu maw. Inn lam bangah ken zusa thang ka siah cianga saphel khawng halkiu in namsak vauvau maw. Tua pen i koih zawh nailang sung khawng kipek pah lian inah, manlang mahmah i sungah koih leng maw. Hih pen i a sungah nek thei koih inah, i a kipeu lipsak lian inah, zusate ziang lut lian le hih kongkhak pen kikhaito lian ciah awk cip lian pusuak thei nawn lo. Tua man hih Hebrew laikhak ah zong thang, i nisim i nuntakna, i tapidaw nuntakna thang tampi tak na na gen hi. Bang thang teng na gen mawk hiam cih leh, khatna, a kha nuntakna. Nuntakna pen, ute naute, haksatna a tuaktuak zel dia Pasian in hong deih hi mawk hi. Nuamsa mahmah in ahi leng maw, kim le kua pam khawng pan zakna ziauziau om kei leng ei pen hi kisa pahpah kha zel hi ve. Tua tak ciangin tawmcik khat ci thei pian in ahi leng ei le ei zong kihi thei a, ahi kisa kha pahpah zel inah, a taktak tua i tuahkhak a kha inah bang ei pen hong puahphasak zaw inah, a kha inah ei pen hong khangtosak zaw in, a kha inah eite pen hong kilamdangsak zaw na na hi gige hi. Hebrew a lian 12 a neu 14 le 17na sim leuleu ha le hang. Mi khempeuh tawh na kilem theih nading uh hanciam un. Nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un. Pasian hehpihna a ngah lah ahi na hih khak loh nadingun na kidawm un. Zungkha a nei singkung hong khangin mi tampi gimsakin a siatsak bangin mite a siasak na hih khak loh nadingun na kidawm un. Numei tawh a maw mite suak kha het kei unla, Esau bangin an nek khat tawh inn luahza a zuang mi na suahkhak loh nadingun kidawm un. Bang hang hiam cih leh Esau in a pa kiang pan thupha ngah kik nuamin khitui naptui tawh a nget hangin a gamtatna sa a bawl kik theih loh nadingin nading lampi om nawn lo ahih manin bangmah ngah thei tuan nawn lo hi. Tua nuntakna sungah thang tawmtawm kituak kha thei a, a nihna nu le pa vai. Pasian hehpihna tawh hih America khawng, ei Asia gamah gam khangto khawng, gam khangto mahmahte en leng, deih loh pen in ah nu le pa vai khawng a tuamtuam om thei mawk hi. Pa in ah zingsang lam na sem in ah, nu in ah nitak lam na sem, nupa kimuh khop hun tawm mahmah ahih manin ah, a naseppihte tawh, a vaikuanpihte tawh, a vaiciahpihte tawh kimai ngamna, kimeltheihna hong tam tak ciangin ah, nupa kikal deih loh ngaihsutna, lunghiatna tawmtawm hong om thei hi. I makaite tawh kipakta cih khawng, ahih kei leh naseppihte tawh kipakta cih khawng, tua tak ciangin ah, i company tawh kizui in ah amau party tuamtuam, dinner tuamtuam hong neih tak ciangin ah, tua bang munte ah appointment cihte khawng, kichange cih dante pawl hong om thei tak ciangin ah, nupa kalah tuamtuam, thu tuamtuam, la tuamtuam om thei. America leitangah Zomite zong tua dan hi lo ding kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh i bil le i deih i sap kicing thei mahmah lo in ah, na khat nei leng na nih kideih in ah, i kisap loh i deih zong kilei toto nuam ahih manin i bil in hong khuhnilh ciangin ah, na kisemin, nupa hun, innkuan hun tawm mahmah ahih manin, innkuan in ah tukhawm lile an nek khop hun tawm, nupa kiho lim hithiat hun hong tawm tak ciangin ah, tenate, hih bang mun santakah thang hong kikhak na na hi ngei. I tai tangtakah i tai ding, thaneih zah i tai ding kim lai pen, tua thang hong kipeu lian in ah, thangah i awk tak ciangin, tua in ah na tai kidemna pen, khatna mai hong nawtsak zo lo thei kha ding hi. Ahih kei leh tua thangin na khe hong sat ahih manin na khe baipi na tai ding cih na hat zo nawn lo ding hi teh. Ahih kei leh tua thangah awk suak in ah, hih dena i gen zusa dan in ah, a bawm sungah om suak na hih manin ah, tua sungah zong na nuntakna zong tua pailawh kha ding hi teh, ute naute. Lauhuai mahmah hi. America tamtel nai kei in ah, Korea kom sungin a pasal in lawm ngaih nei, a zi in lawm ngaih nei. Ahi hang kina le bilbel cih khong tam mahmah mawk hi, ute naute. Tua ahih manin i company ah pawi om leh na zi tonpih in. Na company ah party om leh na pasal tonpih in. Zing in ah kuan a nitak kuan i hih leh zong nupa thu i kizak tangtang ding thupi mahmah hi. Khangnote zong pasal om lopi in a zi kiang hawh se lo ding. Maw? A sang lua hi a. A papi om lo in ah na sanggam ahi phial zong, na lawm, na sangkah lai na lawm ahi phial zong, a pasal in ah om lo in ah a zi kiangah bang hawh se dah lel in. Kidop kholh kha kan om kei. Tua dan mah in zong a zi om lo in ah, a zi om lo sung in ah pasalte zong tua dan a, numei lam pan zong i kidop ding thupi mahmah hi. Papite zong maw, nungakte khong zong hopihpih dah lel a kilawm ciang khat maw. Kisam kha ding hi, ute naute. Ei pawlpi sung om hi ka cih nai lo. Kum 13 khit pen Kawlte pau leh sei ka sa a yuai hi ta in ah, amau khuadakdak ta uh ei nungak note maw. Khong mai ngam man va kawi phei ci khong kul lo ve. Tua dan mah in zong nupite in zong i pasalte a lungkim theihtheih nang a, i hih theih, a lungkim theihtheihna, ei tungah hong lungkim nang zong i hih theih zan i hanciam ding kisam hi. Na pasal i phone hong ho ngak kei na nang ho masa le lecin. Phone ho khong i kituh ding kisam hi. Phone i kiho pahpah ding kisam hi ute naute. A taktak pen ki-it kingai a kiteng lian i om mah bangin ki-it kingai masa hi lo napi hangin ah i ngah pen tawh a kiteng zaw hi hang a. Ei a dingin ah a hoih penpen suak pah hi. Tua ahih manin midang khong khuadakdak se lo ding tua pen ute naute. Ei i nuntakna tai kidemna i tai laitakin ah i khuadak le lampal kha ding hang a, i khuadak le muktu kha ding hang a, thangah awk kha peuhmah leng mite tangtaka tai ahih manin ah mite nupa kalah kilunghianna kinommawhna om peuhmah lo, nupa vak hial hial tai zelzel tai zelzel. Khangluite pau le uah mualkua khumin ette huai mahmah hi ve. Ei pen nidangin ah ka zi kamsiam mahmah hoih mahmah pen tun a bang cia le cin lunghian se kul lo maw, lunghian se kul lo. Lunghian se kul lo. Na zi na ngah ding hoih pen hi le lungkim lel khuadakdak se lo. Nungakte in kul lo, mi zi zong etsak kul lo. Korea ka khawng zong en en lo ding e. I lem lo ding bangmah lo pia. I lo hiang huai. Tua khawng a, a men tua mite khawng en en a zan khawng a ka mangang pai hen ci bang ke khat a. Seih kui zen neng dang ke ci dan mah ta. Kul se lo te na. I zi mah i a de hoih pen hi lel bo. A masa in ah zong, a lungleng zong, a hawmthawh zong hi pah kei ve hang, a hiang i khuadak tak ciang a pen maban nei thei ve. Nungakte khawng pah en en se lo ding mah tawh. Facebook khawng ah ai thei le tua nungak note zong ki friends khol kei le zong hoih lai ve. A telsiam den Topan thupha hong pia hen. Tua bang dan mah in ah, inn ah i kileng lat tak ciang zong a nupa khawng a om hun khawng mah tawh phone lem mahmah lo ciang phone khawng kidong ding in ah, na nupa om le hawh pan ding, tua lo hawh kihawh se lo ding mah tawh. Tuate pawl zong vai khat peuh i kihuh le zong, inn sung lut sese kul lo mah tawh. Tua dan khawng zong ka cihnopna ei sungah tua dan a mi cihna hi lo zaw in ute naute. Hih nu le pa vai pen nupa kal hong thanemsak, hong lunghiangsak, hong kihawmthawhsak, hong kimuangmawhsakte pen bang hiam cih leh a thulian tawh hong kipan khol lo hi. Kimaingap a i kihopih thutthut, i kikhoih thutthut khawng peuh tawh kipan thei hi ute naute. Tua ahih manin ah nupa kal hong cidam kei hen ah, zi in a pasal tung lungkim zo loin, ahih kei leh muangmawh in, pasal in zong a zi muangmawh in, a zi tung lungkim zo kei leh nupa kal hong meimat tak ciang innkuan sung lo in ah, tua meimapi in ah i tai hang kihat nawn lo ahi ve. I hat loh ciang mi pha nawn lo, mi ban nawn lo i tai hang hi. Mi ban nawn lo. Tua ciang marathon a pipi a i pawi ah i tai kidemna ven cikmah hun ah gualzo ngei lo ding i tai hang. Tua pen nuntakna pen tai kidemna hi mah bangin ah, te naute, hih pen a thupi mahmah, a thupi mahmah khat na na hi mawk hi. Tua mah bangin i tate zong, i tate a ding kei lunghimawh mahmah hi na. Maw, 11 pan a 12 le lang cin mi 10 khawng pai. Ka lungdam mahmah, a hiang i thei leh pawlpi uh bang nu le pa teng bang pai le ci ut mahmah hi, ute naute. Kei ka lunghimawh mahmah hi. Ei Zomite pen ngeina nei hang a, dan zong a neite hi hang. Pasal in a zi hel, tua pen ei ngeina hi. A zenzen in pasal in zi hel kei le bang ci mawk ding? A hel khat peuh a lak kul hi ta hi ve. A neh khat peuh a tenpih kul hi ta. A sawm masak zong hi lo, a ngaih masak zong hi lo. Ahi zongin a hel nih le thum sung panin a deih pen numei a teel ding hi. Tua pen ei Zomite i tangtawng pekah i neih hi na. Ute naute, i ngeina hoih kei a ci nuam hi pah keng. Ahi zongin tua bangin ah ei Zomite in ah i mipil i misiam tampi tak khahsuah ta hi hang. Tua ahih manin nungakte zong kithawi un, nungakte zong kipan un. Na ngai ahih nak leh tangvalte kiang hong ngai ing. Ka pasal ding tum ing. Hong tum ing. Hong khensa ding. Ka pasal dingin hong deih ing ci lel un. Bang phamawh hiam tua? Na kiten khit uh ciang nang in hong don masak hi ceh bang phamawh dia, ken ngah khin ci lel phamawh lo. Hi lel lo maw? Pawlkhat ten sang thei kei khan uh teh. Ahi hang, nu le pate aw. Nu le paten hih siapa na i Zo ngeina tawh kituak lo ngen ci kha ding uh teh. Na ngaihsut un, nu le pate. Tanu neiten, na tanu namdang khat tawh kiteng leh bang thu piang ding cih na ngaihsun khol hiam? Tua sangin na tanu a ding mak zonsak in a, na deihsak khat tawh gawm ziau le lo, na khangto na nuamsa ding hi lel teh. America leitang a tengtang a mivom mikang i gamvengte tawh kiteng lo ding kici thei lo hi. Ei pau hong thei lo ding, i ngeina sung hong bual lo ding, i biakinn hong pai lo pah ding hi. Tua tak ciang thei ding hi teh. Tua mah in a na deih khat u le nau sung maw, i mipi sapi sung maw khat ah na mak ding zonsak lel in. Lai Siangtho in a mopi un a mokha un ci hi. Tua ahih manin kituak lel hi, Lai Siangtho tawh kituak hi. Tua ahih manin a i mak ding i zon leh i mo ding i zon pen nu le paten zum ngaihsut lo ding hang. Lai Siangtho in a nu le pa tavuan ci mawk hi. Tua ahih manin a na mak ahih kei leh na mo, i pau i ham, i ngeina, i upna sungah na kaihzawh ngap leh thu khat, na kaihzawh ngap kei leh bel a sawt lo a, a kigamla hi lel hi hang. Tua ahih manin hih thu pen America leitangah nu le paten i ngaihsut mahmah ding thu hi. Om mawkmawk ding thu hi lo hi, ute naute. Sisan in thu kigen lo a, pau le ham in thu ngen hi. I sisan a kibat zenzen hang, i pau kibang kei leh a kigamla hi ta hi hang. Tua ahih manin a hih nu le pa vai-ah, nu le pate in a i ngaihsut dingah, ei nupa kal bek hi lo in i tate a ding i ngaihsut mahmah kul hi, ute naute. I ngaihsut mahmah kul hi. Tua ahih manin a i tate in a namdang khat mo in hong, zi in hong nei in, pasal in hong nei leh, kiho thei kei lecin, na tanu a sawt lo a pai ding, na tapa a sawt lo a pai ding hi lai ve. Nang tawh biakpiakna hong pia khawm thei lo ding hi. A sawtna ciangah innkuan sung hong nawngkaisak ta ding. Innkuan sungah nuamtakin a taikhop thei om nawn lo ding in a, na zekai tuam ding a. Tua thangah na awk lailai le pen tua mun lianah a lauhuai mahmah hi. I nuntakna hong zekaisak in a, i nuntakna pen a tai nuntakna hi nawn in a, a dampai khebai nuntakna, khebai taina ahih kei leh hih sungah ki-awh ta na hi ciangah cikmah hun a mi pha nawn lo ding hi teh, ute naute. Tua ahih manin sawltak, hih sawltak hi lo ia, sawltak Paul in a genna hih sungah tai kidemna tawh na na genteh mawk hi, ute naute. A sawtna tak ciangin a, dena i gen hih i nuntakna pen tai kidemna tawh kibat lo tak ciangin a, Pasian om lo ngaihsutna le nuntakna dong tung mawk hi ve. Pasian om lo ngaihsutna hong lut ta, bang hang? Nuntakna pen tai kidem ahi lam pen en phawk kha lo in a tai sawm lo. I hih ciangciang bek tawh pai sawm mawk ahih manin a, i khe hong bai, i khe hong kikhih, thaltuk zel, thaltuk zel, muktu zel, ahih kei leh na i cih thu tuamtuamte thangah awk ta hi ciangin a, ute naute, tua mun panin a kitai zo nawn lo, kizekai ta ahih manin mite in hong makhol in a, hih pen leitung thu lai in a, kha thu zong ahi hi. Tai kidemna i cih pen kha thu zong tua hi, ute naute. Mi pawlkhatte in a mi thugenna, siate thugenna, YouTube pan a thugenna, ahih kei leh mi thugen sawtna tungtawn bek a Pasian thu theih sawm. Tua pen tai kidemna hi lo, dawh i ciangah tai hi lo. Tai cih pen bel ei kute Lai Siangtho sim ding, Pasian tungah zong kha pilna ngen ding, kha tawh kidim ding, Kha Siangtho hun in a kha thu nial cih pen koi bangah tai zang thei peuhmah ding, koi bangah mazang thei peuhmah ding, ute naute. Tua tangtakah i tai theih nadingin a, Kha Siangtho makaihna kisam in, Kha Siangtho kha tawh kidim theih nadingin ah bang hiam? Pasian kammal Lai Siangtho mah sim tangtang a, sin tangtang a, i tel lote dong a, eima kutai a tha i san ding a kisam ahi ve. I zakna ciang, i muhna ciang bek tawh lungkim i hih leh bel, cikmah hun a i pen a tai nai lote hi hang te na. Tuni-in ah i nuntakna pen tai kidim nai manin ah, kha thu ah zong i mazan nop leh, i hat nop leh, Lai Siangtho mah sim tangtang in, thu mah ngen tangtang in, biakpiakna mah pia tangtang in, biakpiakna i piak ci, biakinn i pai piak ciang zong a tung nunung hi lo, a tung masa kituh ve ni in ah. Innkuan a, te naute, i u i nau a tawh kizawn diamdiam a maw. Innkuan sungah kua piangthak na lo, kua ci kisittel a deih tak a, i kisittel a, i tonkhop mengmeng na in tua pen kha thu ah tai kidemna hi in ah, kimazang pan ding a, tua kan a a nuam ding leitungah om nawn lo hi. Tua ahih manin Pasian gam i nopsakna i cih pen hih leitungah ei pen a sinkhol ding, a ciamkhol ding hi hang a, i nuntakna a maimai ding a Pasian in hong sap hi lo, a maimai ding a sisan tawh hong lei hi lo, amah tawh kibang a a siangtho ding a hong deih hi. Amah tawh, ama lim le mel sun ding a hong bawl ahih mah bang, amah hong kilat ni ciang amah tawh a kibang lian ding a hong deih hi in ah. Ei pen tai kidem deih tak a tai ding. Bawlung i suih ciang i tai dan mah in ah, tai kidem ciang i tai dan mah in ah, hat tawp a, i thaneih tawp a, i pilna a bei, i pil tawp, i hat tawp, i siam tawp. Phatna biakpiakna zong i aw, i neih tawp. Pasian na i sep tak ciang zong i thahat tawp. Tai kidemna tawh genteh nopna pen tua na na hi mawk hi. A lang bek ta tai ding cih bang cikmah hun a khat na ngah ngei lo ding a. Mi nungah om den ding. Leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah ei hih thangah a awkawkte hi het loin, thangah i kisaisai loh nadingin ah, tuni nupa kal innkuan sungah thangah a kisaisai i hih khak leh lauhuai mahmah ding hi, cikmah mi pha lo ding hi hang. Tuni in ah i nuntakna ei pen sianthona lam i ngaihsun mahmah kul ding, ute naute. Pasian in ah a sisan tawh hong lei khit ciang, ama ta i suah khit tak ciang pen i ut banga gamta dinga Pasian hong deih lo, amah banga i siangtho dinga hong deih hi in ah. Tua siangtho nuntakna tawh i nuntak zawh kei a hih leh, ta taktakin hong ngaihsun ahih manin ei pen gim hong pia dinga, hong tai dinga, hong sat ding hi. Tua pen Pasian i lampi hi in ah. Tua banga hong tai khak leh zong, hong sat khak leh zong, a hun lap a kiphawk in ah, Topa khial ing, hong maisak in ci-in ama kiang i zot ding. Tua pen Topa deihna hi. I nuntakna pen tai kidemna tawh a kibang. Tai kidemin i thaneih zah tai in, i thaneih zah in a thasan in ah, tangtaka a tai, a hoi lo ding, a muktu lo ding, thangah a awk lo ding, thangah a palkhua lo ding te hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam thu ziasak un, mi omna cih tengah, mihing lungsim omna, mihing galtamna ah, tapidaw lei khempeuh, lungdam thu gensak un, Upa hong pai khin ta, Upa Siangtho pen, panpiak ding hong ciam pen, lungdam thu zelsak un. Mi omna cih tengah Gumpa hong pai khin ta, zan hun saupi bei ta, zingkhua hong vang zo ta, lungsim van gikpi teng, hehna huging peng ta, hehna huging peng ta, nitak khammual panin hong suahkhiat tak ciangin, Gumpa hong pai khin ta, Gumpa hong pai khin ta, Gumpa hong pai khin ta, vantung Kha Siangtho pen, panpiak ding hong ciam pen, lungdam thu zelsak un. Mi omna cih tengah Gumpa hong pai khin ta, a kha sung zatui tawh kumpite tohatpa, thongkia kha khempeuh tung hong puak hotkhiat kicing, thongpi hawm sung tengah zawhna lapi hong ging, Gumpa hong pai khin ta, Gumpa hong pai khin ta, Gumpa hong pai khin ta, vantung Kha Siangtho pen, panpiak ding hong ciam pen, lungdam thu zelsak un. Mi omna cih tengah Gumpa hong pai khin ta, gen zo lo itna siang. Ka lei in bang ci-in, ka lei in bang ci-in, gen zo lo hehpihna, gen zo lo hehpihna, vai tung gen ding, vai tung gen ding. Ama le a meltang sungah ka om theihna, Gumpa hong pai khin ta, Gumpa hong pai khin ta, Gumpa hong pai khin ta, vantung Kha Siangtho pen, panpiak ding hong ciam pen, lungdam thu zelsak un. Mi omna cih tengah Gumpa hong pai khin ta. Halleluiah. Itna minthanna tawh kidim a nungta vanglian ka Pasian, Topa, nangma hoihna le hehpihnate kote tungah nong kicingsak a, tuni na thawhkik ni ahi Topa Pasian, kote in ka pu ka pa ngeina uh, ka phawkna uh tawh ka bawl uh Sialsawm pawi tukum adingin nuamtak nong zatsak manin lungdam angtangin na min kong phat uh hi. Tuni in ka zak uh thu le late manpha in a nuntakpih paisuak dingin thupha hong pia in. Leitungah Topa Pasian, mihing nuntakna tai kidemna tawh a kibangna sungah ka tuahkhak phulkhak ding uh dawimangpa thangsiahnate tawh hong kipelhsak inla, ka thuaklah ding uh Topa zehnate panin hong hemkhia ta in. Amen. Nangma itna le nangma ngaihna hangin ka tuak khak uh nong satnate ka thuak uh ciangin nangma ang sung mah hong zuante ta thei dingin thupha hong pia in. Leitung ka nuntak sungun Topa Pasian nangmah mah hong mitsuan a na ang lum mah kong tun dongun hong tai tiuteu zo dingin thupha hong pia ta in. Ka hunte uh a kipat laizang a tawp dongin nong zawhpih manin lungdam kong ko uh hi. Pasian, tuni-in ka siate innkuan tungtawn puangkhia hi. Phitza le a votte zang ding ka hih manun Topa Pasian, hong luankhiatna siate innkuan adingin thupha hong hisak ta in. Hong inla, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin thuhkikna hong hih hi ta in. Topa Pasian, a ne a dawn mimal kim adingin pumpi thahatna le kha thahatnate hong piangsak a, ki-it kilemnate hong khangsak nek le dawnte hong hisak ta in. Jesu min suangin na hehpihna panin ka zang khop Pasian. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung mihonpi sawm. Phat un phat ta le Kha Siangtho. Mihingte i nuntakna tai kidemna tawh kibang ahih manin, ama kiang i tun dongin, ama maitang i muh dongin, tangtakin a tai zote i hih theih nadingin, i Pa Pasian hehpihna, hong itna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, panpihna thuphate, tuni Topa maipha zong a biakbuk siangtho a zuan a mi siangtho note khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.